приходит из ислама в моей стране, из моего народа. Ну, всё равно есть те люди, которые, немало людей, которые тащат детей там в эти исламские школы и фиг пойми, что там в голову впихают. Не знаю, все, пожалуйста, если вы хотите, купим билеты в Газу. Там у вас будет полный шариат. Кто хочет, становитесь в очередь. Ребята, пожалуйста, объявляю запись. Те, кто хочет приехать в Газу, где шариат абсолютный, объявляю запись. Обращаться ко мне. Если что, пишите в личку, чтобы мы знали, сколько денег собрать и кого туда отправить. Девушка, а вместо дождя там израильские ракеты, да? Ну, я за это вам не могу ответить, да, по поводу дождя. Опять же таки, тогда, когда нужно, мы это делаем точечно. А дождь не обещаю. Осадки могут выпасть. Но дождь не обещаю. А кому надо в шариат, пожалуйста, скажите, запись у меня, все стрелки ко мне, я собираю деньги на билеты. Обращайтесь в личку. Что я не вижу такого наплыва. Я бы уже услышала бы пиканье в своем аккаунте. Ребята, давайте, заходите сюда на этот стрим. Тот, кто желает переехать в Газу, в шариат, пожалуйста, записывайтесь. Очередь у меня, чтобы мы знали, сколько денег собрать и кого туда отправить. One way ticket. Я смотрю, что нет желающих. Что такое? Почему у меня не пикает? Все хотят шариат, но никто не хочет ехать. Ой, вот так, Ибрагим, пока дело доходит до движения. Говорите, говорите. Пока все дистанционно хотят шарикат. Я предлагаю переходить к действию. Ребята, записывайтесь, все у меня. Отправим. А, и, кстати, большой плюс. Телевизор смотреть не надо. Не дай бог, что-то своруете, кого-то что-то там, да, осуждаю, осуждаю, не буду это говорить вслух. На базаре вам покажут Кузькину мать. Да, обычно в Газе все суды проходят прямо на базаре. Так что, пожалуйста, всем любителям острых ощущений в Газу, в прямой шариат. Да, когда эту пропаганду смотришь палестинскую, официально, ну, максимально тупеешь, просто IQ понижается. Ну, я не знаю, насколько там это, вот эта пропаганда, да, пропаганда, конечно, рисованная, когда мы видим, как это все подготавливается, как выходят съемочные группы с актерами, и сколько красной краски там используется, конечно, да. Голливуд там просто отдыхает. Но на самом деле, когда мы говорим уже о фактах, что, в общем-то, без суда и следствия, только если к тебе уже приписали, что ты работаешь на Израиль, на Шабак, я не знаю что, и казнят прямо на базаре. Ну вот, пожалуйста, вы хотели шариат? Получите, я вас отправлю. Еще раз говорю, передайте всем. Запись на моем аккаунте, посылайте свои имена и фамилии, и возраст, и куда отправить, в какую точку в Газе. Отправим. Без проблем. Девушка, знаете, просто дело в том, то, что эти террористы, когда вот нападают, они строят из себя героев, а когда проигрывают, да, они начинают строить из себя овечек, и якобы: «Посмотрите, какие наши враги ужасные, они нас заставляют страдать, пожалейте нас». Вот и всё. Я даже не хочу говорить по поводу Израиля, я говорю уже о странах Европы. Предоставляются деньги, предоставляются квартиры, предоставляется образование, предоставляется всё. Вас никто не заставляет менять свою веру, да? И то, что у вас в квартире происходит, это то, что происходит у вас. К вам в этих странах никто не лезет. Но, пожалуйста, не лезьте вы, да, не кусайте за пальцы и за руки те страны, которые вас принимают. Не портите там то, что вы портите, и не издевайтесь над людьми, и то, что сейчас происходит в Европе, и то, что происходит в Англии, Франции, Италии. Ну, это просто жесть. Вас приняли, тогда будьте любезны, относитесь к той стране, которая вас приняла, с уважением, ну, как минимум с уважением. Но если вам не подходят такие страны, то ещё раз, пожалуйста, в Газу, мы вам обеспечим поездку. По поводу Афганистана, я не думаю, что там уж очень какие-то должны быть проблемы. Они вас примут как самых дорогих, как самых любимых. Только езжайте туда. Пакистан, Афганистан. Вперёд! Всё нормально. Это ваши братья. Я такой смотрю, во всём мире такой ужас, конечно, творится. Может, из Казахстана никуда переезжать не надо. Тут как бы и здесь всё хорошо, я думаю, в сравнении с другими странами, что там творятся. Уже в Европу как бы особо неохота. Приветствую всех, маршал ду массаги. Если человек там, если сам человек свинья, по культуре, по всему, по уровню развития, ну, свинья — это свинья, она природно рождена свиньёй. Но когда человек, его культура, всё, религия, всё это живут по-свински, свою страну превращают в свинарник, мы же это видим. Бангладеш, Пакистан, Афганистан, всё мы видим. Как они друг друга жалеют, мы видим. Как они убивают легко так всё. Воюют, потому что у них там записано до судного дня. Вот представьте, это свинья, вроде похожа на человека, да даже на человека они уже не похожи. И зашла свинья в музей искусств. Представьте, как она, эта свинья, там будет вести. Свинья натуральная. Приезжает в Европу. Что, приехал в Европу, что он станет цивилизованным человеком? Нет, никогда. Она там будет гадить. Вот они здесь гадят. Немцы платят деньги вот сирийцам, афганцам, если они поедут домой. Ну ж не едут, тебе платят домой, езжай себе, вот деньги тебе. Никто не едет. Сколько сирийцам, чтоб они поехали, вот, у них дома всё сейчас, и здания, заводы, всё им строят, лишь бы они отсюда уехали. Ну ж не поедут. Палестинцы не поедут. Куда он в Палестину приедет? Вместо того, чтобы там нормально работать, учиться, они что делают? Тоннели строили. Сотни километров тоннели, свет, чего там у них, вентиляция, там оружие покупали. Для чего? Ну, чтобы воевать. Ну, живите сами, у вас сосед там еврей. Живите с соседом нормально. Не, не хотят свиньи. Вот живи у себя и дай соседу жить. Не, нельзя. Вы ж свиньи. Ну что можно со свиньями-то? Языка человеческого не понимают. У них человеческих понятий нету. Сами не живут, другим не дают. У них там есть методичка. Там написано, там до судного дня надо, там, надо, надо. Вот они до судного дня будут вот так и делать. Свиньи, вот здесь, и видишь, если вот раньше по рассказам я знал о них, а сейчас сам видишь, что это за свиньи. Они не знают, что есть вода, что водой можно пользоваться, что эту воду попользоваться надо выключить, не знают, что после себя надо убрать. Вот эти вещей они не знают. Вот что от них можно взять полезного? Ничего. Кстати, ветеран, маршалла ду, у меня к вам предложение. Вы сейчас сказали по поводу туннелей. Ну, если есть подземный город, тогда можно переселиться туда, ребята. Ещё раз говорю, ещё не все туннели найдены. И взрываем то, что можем, то, что успеем находить, и то, что находим. И не все туннели разрушены. Это Вы можете просто переехать не те туннели, где только все туда. Это же не туннели, где ползком можно было передвигаться так же, не на корточках. Это же туннели полный рост. Машины там ездили. Да. Там вентиляция, отдыхали, всё. Это вторая жизнь. Наверху люди там как-то еле выживают. А эти все деньги туда. Ну для чего? Чтобы воевать. Когда-то ж, если ты всё готовишься, готовишь и мечи, луки, вместо того, чтобы детям дать школы строить, что другое строить, если ты всё на войну, ну, в конце концов, конечно, её надо уже начинать. Ну, для этого помогли Иран, Россия. Тем более 7-го, вот, за несколько дней до 7 октября они были в Москве. Что, они в Москве куда? Что, на экскурсию? В ВДНХ они ездили? Нет, конечно. Советовали, что, как. Спецслужбы работали, на месте работали. И так, ну уж, конечно, будет война. Ну, тысячи с чем-то человек внезапно напал, захватили в плен. И видел съёмки, хотя тяжело посмотреть, чтобы убедиться, как над пленными издеваются. Ну, свиньи, натуральные свиньи. Ну, когда их ответ начали мочить, уже плачут. Вот мусульман убивают нас, мусульман. На весь мир плачут. И бегут оттуда. И куда бегут? В христианские страны, цивилизованные, демократические страны. Испортили у себя жизнь. И соседям не дают, и потом бегут. Вот здесь они все твари эти здесь. Им здесь правительство платит деньги, чтобы они обратно поехали. Не едут, они не будут ехать. Никто не поедет. Ну, как их по-другому? Может, я и как минуты так пожалел бы, назвал бы человеком, он там хрюкнет. Ну, как я, он хрюкает, а я его человек, я его вот нормально, он опять хрюкнет. Смотри, нагадил ещё, но я же его не назову человеком. Потому что я буду неправ. Он там насвинячил, хрюкнул ещё. Ну, как я его могу назвать человеком? Я ещё пожалею, опять скажу, может, нормально что-то, может, не так, ошибся человек. Нет, он опять хрюкает и гадит. А ты это нюхаешь. А для него это нормально. Я вижу здесь надпись «За и против», минусы и плюсы. Ну, во-первых, я думаю, что есть большие плюсы, и я объясню почему. В общем-то, по шариату не надо создавать тюрем, да. Один раз что-то сделал, второй раз что-то сделал, третий раз кирдык, да. И, в общем-то, не надо тратить деньги на тюрьмы, на обеспечение, на обучение, на еду, на одежду, на кровати, строить здания. Ну, я думаю, что это огромный плюс. Поэтому ещё раз убеждаюсь в том, что, в общем-то, шариат намного лучше, чем демократические страны. И в шариате не надо тратить деньги, лишние деньги. И так денег нет. Да, в особенности от еврея не дождёшься. Предлагаю просто, да, объявить шариат в судебной системе. Ребята, пожалуйста, если что, на раз, два, три на площади в Газе, на базаре. Я, правда, считаю, что это большой плюс шариат. Не знаю, если вы считаете, что это неправильно. Я считаю, огромная экономия денег. А адвокаты бывают по шариату? В шариатском суде адвокаты бывают, интересно? Я не думаю, если я почти уверена, не буду говорить просто так, должны быть свидетели, три или четыре свидетеля. Да, если я что-нибудь неправильно говорю, исправьте меня, но адвокатов там нет. Вот ещё огромная экономия денег, не надо никому платить. Ну, всё. Представьте, что Да, для меня это большой плюс. Судьи шариатские, которые выносят законы Божьи Аллаха, не Божьи, не законы Аллаха, как будто представьте, что они будут неправы, они начнут в судах проигрывать. Разве может быть такое, чтобы шариатские судьи проигрывали? И какой-то адвокат выигрывает, ссылаясь. Адвокат на что будет? На жалость, человеческие ценности, на несправедливость в отношении этого человека. Если он что-то украл, он будет ссылаться, потому что вот это общество, почему все в этом государстве шариатском, все люди нищие, почему работы нету, почему больниц нету, почему врачей нету? Потому что все учатся в медресе, а после медресе врачом ты не станешь. Выпускник медресе, из него специалист никогда не будет. Он пойдет сразу куда-то, тоже в медресе учить пойдет. Ну, человек начнет на реальность ссылаться. Почему нас окружает несправедливость? Ну, не может, чтобы шариатские судьи проигрывали в судах. Не может такого. Божий закон не могут проигрывать. Не будет такого. Адвокатов там не будет. Можно вот к вам вопрос? Как вы думаете, чтобы еще в мире не случилось, какие-либо еще военные конфликты не бывало, мусульманских беженцев вообще, да, ни в какую страну не надо пускать? Им надо, я считаю, у себя обустраивать жизнь в своих странах. Не обустроив, испоганив, испортив все у себя, ехать в чужие страны — это не решение проблемы. Надо у себя дома свой дом строить, обустраивать. Надо в первую очередь у себя проблемы решать. Не решив свои проблемы, изгадив все, там, по всем углам нагадив, ехать куда-то и там гадить нужно. Люди у себя дома, строй у себя, у тебя твоя земля, территория, все есть. Ну, сначала, если я понимаю, там что-то не получается, там кто-то поехать. Но когда все гадят у себя, устраивают войны, перестреливают, режут друг друга, и все сами бегут уже. Нагадили у себя и потом бегут от этого запаха, что они сами нагадили у себя. Вот в квартире нагадил, и ему самому не нравится, он не работает, жрать нечего. Конечно, не будет жрать, если каждый день с автоматом бегаешь и потом гадишь. Конечно, все разбегутся. Кто захочет в этой квартире жить? Я скажу чуть-чуть по-другому. Есть и люди, которые бегут от войны, есть и люди, которые бегут от насилия. И не раз шли суды и просьбы дать возможность въехать в страну. Опять же, этим должны заниматься социальные службы и службы закона. И должно быть определенное ужесточение, да, по пребыванию тех людей, которые туда приехали. И опять же таки, когда дают вот так квартиры, когда выдают полные корзину пособий, когда людей постоянно поддерживают деньгами, да, теряется то желание, чтобы работать, чтобы как-то получать образование. И чем больше детей ты рожаешь, да, тем больше ты получаешь пособие, можно жить на пособие для этих детей. Как бы должны быть какие-то определенные рамки, которые вынуждают людей действовать совсем по-другому, действовать, вливаясь в жизнь, работать, зарабатывать деньги, а не сидеть на шее у государства, потому что, опять же таки, государство не резиновое, и в какой-то момент это все взорвется. Я вижу, как это взрывается уже, какие митинги идут в Англии, какие митинги идут во Франции, да, люди понимают, куда это все катится и чем это все закончится. И должны быть очень жесткие меры наказания для тех людей, которые сидят на шее у государства, которые не хотят ничем заниматься, и тем более еще ходят и проповедуют насилие. Да, это мы видим и наблюдаем и во многих СМИ, то, что происходит, и как подстрекается молодежь. Так что государство, если не примет адекватные меры, не боясь, что сейчас исламисты выйдут на улицы этих стран, нужно что-то с этим делать. И да, закрывать границы и давать понять, что не каждый может пройти, не каждый муха может залететь. Это мое личное мнение. Ну, возьмем в европейских вот странах, в мечетях. Мы же знаем, какие проповеди. Какие проповеди этих мечетях муллы читают, мы же знаем. Да, я знаю. И люди, которые слушают эти проповеди, в кого они превращаются? Вроде все, которые живут, они эти благами пользуются. Стран тех, которых приняли, ничего не соблюдают, живут по своим законам, а когда тафели вот эти получают деньги, там продукты, всё перед ними заискивается. Ну, какую пользу вот эти люди могут принести? Никакую. Они, наоборот, ждут, скоро, типа, в европейских странах скоро будет шариат, все будут они мусульманские, когда их слушаешь, они, в их голове всё же это. Допустим, возьмём на примере чеченского народа. Ну, люди убежали от войны, когда эта война, это плохо все знают. Чеченский народ кинули эту войну, хотя народ не хотел. Кто кинул, мы это тоже знаем. Вот народ убежал от войны в Европу. В арабские страны никто. Они не приютили, и даже после первой войны одно здание даже не восстановили. Ни одного больного не вылечили. Ни одну таблетку не принесли. Ни одну больницу не построили у нас вот эти свиньи. У нас европейских цивилизованных стран и журналисты, и врачи, и всё, и организации всякие, политические деятели приезжали, ПАСЕ там, кто-то, ОБСЕ, все были у нас. Ну, начинается война. Вот у нас те, которые хотели у нас шариат построить, Сулеймановы, Закаев, Абу Хамзы, всякие вот эти, они тоже сюда прибегают беженцами, типа они там ранение получил, где кому-то в задницу попало, кому-то куда-то ещё попало, прибегают сюда. И опять то же самое, что мы дома творили, возглавляют тоже движение, хотят дома шариат построить. То же самое они повторяют. Не дают места нормальным людям, которые с демократическими понятиями, отношением, вот занимают места этих людей, то же самое, ту же пропаганду ведут среди чеченского народа. Вот все именно они занимаются этим делом. Вот представьте, люди обманываются, идут за этими людьми. Другая часть в мечетях сидят, проповедуют, строят у нас мечети, на мечети деньги собираются. Вы убежали в Европу из Чечни из-за того, что там мечетей не было. А у нас вообще много мечетей. Все сюда убежали и здесь молятся, деньги. Там же мечети понастроены. Там такие деньги на эти мечети. Вы сюда убежали. Жалко эти деньги-то ж. Вы там этих мечетях для вас построили. Нет, убежали, потому что здесь жить хорошо. Семьи ж кормить. Каждый свою жену, детей они ж любят. Их ж кормить надо. А в Афганистан из них никто не поедет, потому что в Афганистане будут голодать, семья будет голодать. А каждый думает о себе, о своей семье. А где они будут хорошо? Здесь образование, здесь. В Афганистане какое образование можно будет получить? В Сомали какое образование? Иномарках Сомали будут ездить, как здесь? Нет, конечно. Вот все едут сюда и начинают лицемерить. Кого обманывают? В первую очередь свой народ обманывают. Вот это религия. Шариат они все хотят, но никто не едет туда. Никто. Вопрос. У меня вопрос, если кто-то знает и может ответить на это. Если страна живёт по шариату, можно ли в этой стране открывать учебные заведения, как, ну, обыкновенные школы, институты, техникумы, и я не знаю, есть ли возможность это делать? И даже если, например, девочки и мальчики будут учиться отдельно. О, أعوذ بالله. أعوذ بالله. Кафирские темы тут прогоняете, евреи, сионисты. Начинается. Ну, я всего лишь спросила. Нет, ты женщина, у тебя рядом махрам есть. Махрам, если не сидит, ты даже не имеешь права тут разговаривать. Передай трубку махраму. Передай трубку. Махрама нету, Махараджа есть. Мне это понравилось. Надо взять на вооружение, передай трубку. Нет, ну я реально спрашиваю, даже если мальчики и девочки будут учиться, где-то ты как что-то скажешь, это просто будет потом. Историю расскажу. Когда вот эти начали шарипаты, бурикаты строить после Первой войны, это в конце уже 90-х, начало 2000-х годов, они разделили нас в классах, девочки отдельно, мальчики отдельно. Я как сегодня это помню. И какой-то мудак в каком-то халате приходил, начал нас учить вот этому алиф, ба, та, са, ми, арабскому, короче, этому языку священному. И когда этот мудак уже начал, короче, палкой бить по рукам там, по одному месту детей, его пинками, поджопниками выгнали вообще там, отправили восвояси, когда он до детей уже начал дотрагиваться. Я как сегодня это помню. Полностью разделили классы. Девочки были в отдельных классах, там мальчики в отдельных классах. Как я понял, в общем, Аллах старался, ислам распался. Аллах, короче, рамсы попутал. Тут, короче, Аллах не знал, что когда до чеченского народа дойдёт, что как Мухаммад, вот эти высказывания, тот, кто гордится своими предками, своим народом, заодно схватите, что можно жениться на двоюродных, что PDF-файл это нормально, там два аята в Коране есть. Аллах, видать, не знал, что чеченский народ, если это всё узнает, что его, её религию, его этого самого PDF-файла, который самого лучшего друга девочкой в возрасте 9 лет с ней спал. Чеченский народ такого Мухаммада не знает. Чеченскому народу рассказывали сказочного персонажа, который в целый день работал, на заработанные средства выкупал рабов и освобождал их. Сегодня мы заходим, целых 112 глав продажа рабов. То есть пророк барыга был, который рабами торговал. Представляете? Да, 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 да. Ещё, кстати, торговать людьми. Религия ислам появился с приходом Магомеда. Что бы они ни говорили, что типа все единобожники, это мусульмане, никто, другие единобожники себя мусульманами не называют. У них Корана не было. И вот появился с приходом Магомеда этого. И если я считаю себя мусульманином, я смотрю, кто принёс эту религию Магомеда. И надо дать смотреть, что это за человек был. Тем более они говорят, суннат, всё, что делал это Магомед, это сунна. И типа это, следовать этому, это святое дело, долг каждого мусульмана, если ты сунне не следуешь, то это жизнь мусульманина. Ну, я смотрю, что за человек, это же Магомед был-то, а? Начинаешь. То, что нам известно. Был молодым человеком, женился лет на 20 старше, на старухе с детьми. Ну, по любви, начинает вопрос, по любви женился? Какой по любви там? Ну, в те времена они сами говорят, люди старые, рано взрослели. Ну, соответственно, рано и старели. Медицины ничего не было, на беззубой старухе женился. Ну, возникает, влюбился, может. Нет, нет, конечно, не влюбился. Человек любил деньги, хорошую жизнь. По дальнейшим его действиям мы видим, что человек хорошую, ну, жизнь любил жить в тех условиях, в песках. Ну, по тем понятиям, по времени, условиям хорошо хотел жить. Хотя в песках тяжело жить. Ну что, можно что, как можно? Жениться на старухе с детьми. Женился. Дальше смотрим. Не выбирая, хоть 20 лет, 40 лет старше. Потом женился, хотел 6 лет ребёнку, хотел жениться. Но отец говорит, ребёнок маленький ещё. Ты убьёшь его. Ну, видите, 6 лет. Видите, человек больной-то. Ну, как-то первый раз отмазался. Ну, подожди немного, я всё равно за тебя выдам. Но этот человек не забывает её, ждёт. Представь, до 6-летнего хотел ребёнок, 50 лет ему, на 6-летнюю ребёнка хочет жениться. А ребёнок же не соображает, что этот человек хочет. Ребёнок-то. Представьте. Ну, 3 года женился на ребёнка, на родственнице, на ближайшей. Женился, этот, София, убил отца, мужа, всех родственников. Захватил, женился на ней насильно. Сколько этих примеров? По жизни чем занимался? Грабил людей. Грабил, нападал на мирные. Вот представьте, в песках. Там что может? Песка это щас города, большие селения, там щас армии какие-то. Ну, в песках какой-то маленький оазис. Но этот оазис не может, допустим, 1000 человек прокормить. Но если 1000 человек там, может, они охрана, там, армия, ну, не армия, ну, как-то могут себя и защитить. Ну, там 100 человек живёт в этом Азии, там один колодец, с трудом выживают, где-то там что-то сажают, а дальше пески. Этот человек нападает на эту деревню, грабит их, всё отбирает. И этим он даже не довольствуется, что он их всё отобрал. Вдобавок всех он продаёт их. Вот чем он всю жизнь этим делом и занимался. Потом шайка всё разрастается же. Они же, когда читаешь его, вот что он делал, там пишется, когда он его набрал, он шайку, там столько человек, туда-то 300 человек направил он, туда 400 человек направил. Даже чеченские муллы эти, дурачьё, рассказывают, как он делал. Там где-то, говорит, мы сейчас нападём в тот момент, когда часть народу уйдёт на поля работать, мужская половина, ну, взрослая, трудоспособная часть населения уйдёт на поля работать, часть нападёт на работающих в поле, а часть нападёт, которые остались в деревне. Другой момент, другой мулла рассказывает. Он нападал типа ночью, чтоб если днём напал бы, люди бы знали, они сопротивлялись бы, пролилась бы кровь, и чтоб кровь не пролилась, ну, понятно, чья, те ж будут защищаться, никто ж не даст, что своих жён и детей там кого-то, чтоб насиловал, продавал рабство. Конечно, мужчины будут защищать, и женщины будут. И этот посланник Всевышнего что делает? Ночью нападает. Вот этого педофила мне говорят, ставят в пример, и чтоб я был на него похожим, сунной называют. Вы что? Кто меня будет уважать? Да никто не будет. А его, был он сегодня на зоне сидел бы, вот я там полгода посидел, да вот сразу в параши посадили бы, сидел бы в параши он. И люди, хоть некрасиво, пользовались бы некоторые, такие же больные люди, как он, пользовались бы его задницей, удовлетворяли бы своё желание, как он удовлетворял сам. То же самое, да, общее пользование, задница его пошла бы. Был бы он педофилом. Аккуратно, аккуратно, ветеран, сейчас гасанут. Понял, понял, да. Я знал, что грубо, но хотел, чтобы люди поняли, кто у них был, кто авторитет. Как-то грубо, но чтобы донести, что нельзя за такими людьми следовать. Ты кто? Извиняюсь. Такфир тебя вынесет и выкинет тебя отсюда. Готов понести такое лёгкое, безболезненное, безущербное наказание, готов я. Ну, тогда я всё равно за шариат, за судебный шариат. Так что... Ну, а арабам этот шариат подходит. По культуре, по всем арабам подходит. Но чеченцам не подходит. Чеченцам не подходит. Нет. Ни ислам не подходит. Но арабам подходит. Это образ жизни. Они вот 1500, 2000 лет назад они так жили. Это ихняя жизнь, это ихняя религия. Но чеченцы так не жили. Нам сегодня обманом, силой навязывают. Это не наша религия, это не наш образ жизни, не наши традиции, обычаи. Это не наши. Ну, давайте действительно посмотрим плюсы, минусы шариата. Давайте рассмотрим действительно. Может, мы что-то не знаем, может, есть такие секретные плюсы. Можно я скажу? Ну, допустим, а что хорошего в шариате? И что плохого без шариата? Давайте по-честному. Вот какие-то плюсы ж там всё равно есть. В шариате нет вообще плюсов. Минусов без шариата жить я не вижу лично. Ну как нет? Ну я же только что говорила о том, что экономия на адвокатах, экономия на тюрьмах, на еде, на кроватях, на зданиях. Как нет плюсов? Конечно, есть плюсы. Феминизма не будет. Вот, феминизма не будет. Девушка, да. Когда человек на что-то экономит, когда человек на что-то экономит, у него должен быть хоть какой-то капитал, у мусульман их её нет просто. Ну почему нет? Ну как, почему нет? Ну возьмём тот же самый Афганистан. Талибан живут шикарно. Талибан живут шикарно. Верхушка, у них всё есть. Тюрем нет. Зачем тюрьмы? Зачем людям тюрьмы, когда можно всё сделать на базаре и закончить? На раз, два, три. Сабля, руки, ноги и пошёл дальше. Ну, я не знаю, я вижу только одни плюсы. Ну, если так подумать, в Афганистане много природных ресурсов, очень, так скажем, богатых. А, тут новость была, вот не знаю, насколько правда, Швеция или какая-то страна предложила вот этим иммигрантам с Афганистана, кажется, она им предложила такой вариант. Вы уезжаете домой, в Афганистан, и вот, находясь в Афганистане, вот это государство, Швеция, кажется, мы будем платить вам пособие. Они всё равно, ни один не согласился. Могу их понять, потому что деньги не дойдут. Как бы, Нет, какой банк даже если дойдут, всё равно они... Дело не в этом, дойдут, не дойдут. Они не захотели вообще, даже с пособием этим, находиться там. Просто были такие аргументы, типа, когда вот обсуждали это, почему светские поехали. Вот, говорит, арабских, исламских государствах пособие не платят, тоже был аргумент. Вот теперь западные государства готовы платить пособие, чтобы жили в арабских странах, и они всё равно туда не хотят. Ну, тяжёлый случай. Я не знаю, опровергните то, что я сказала, потому что я дала вам очень много плюсов. Очень много плюсов для арабского сегмента, пожалуйста. Я всё понимаю, чеченцы, для чеченцев это не нужно. Абсолютно. Давайте ещё плюсы ищем, плюсы. Ну, в шариатских судах огромное количество коррупции бывает. Ты знаешь, что ты сейчас сказал? Ты что, идёшь против законов шариата? Я, да. Да. Ничего себе. Кафир. Я в шоке. Как ты посмел? Прошу прощения. Назвать шариатский... Наш гуманный, самый в мире лучший шариатский суд. Справедливый, гуманный. Ну, знаете, если даже шариатский суд прошёл несправедливо по меркам ислама, допустим, путём коррупции или там, не знаю, бывает личный интерес, если там судья чей-то родственник, то как бы оправдает это, это было на то воля Аллаха, так что не жалуйся. Конфликт интересов бывает, вот. Ну, ты подверг сомнению сейчас шариатский суд, я в шоке от тебя, конечно. Ну, кафир реальный. Девушка, я же юрист, кстати же. А? Всё, тем более тебя на базар в Газу. Самое главное, кефир. Ну где вот эти мусульмане, где, почему они на вопросы не отвечают? Вот взять пример, африканские и так бедные страны. Климат там, ландшафт, всё там, пески, даже колодцы надо им рыть. Колодцев нету даже. Вот в этих странах живут мусульмане, но посмотрите, во всех странах идут войны в этих странах. Кто воюет? Мусульмане. Где-то Аль-Каида, где-то ИГИЛ, вот эти воюют все, и так народ. И что они делают? Нападают на это село. Вот эти люди, которые в этих деревнях живут, и так видно, там вообще за эти деревни пески, за деревни пески, ничего нету. Люди выживают. Вот эти бандгруппы нападают, они рассказывают, забирают всё имущество, маленьких девочек забирают. Потому что тем-то ж надо, это же Коран-то разрешает, можно же. Представьте, это разные группировки. До того, вот, представь, людям нормально жить не дают. Вот это Нигерия, я привожу пример. 200 с чем-то этих тогда маленьких этих, там 11, 9, 12 лет девочек украли. Ну, весь мир взялся, чтобы как-то их вытащить оттуда. Вот раньше, говорят, вот все эти там Боко Харам, вот они, говорят, воевали с правительственными войсками. Сейчас 10 группировок, говорят. Там ИГИЛ уже появился, всякие группы. И теперь эти группировки воюют между собой. Правительственные войска наблюдают. Возьмем Гана, Бенин, Буркина-Фасо, Мали, Того. Вот эти страны, вот Бенин, Гана, Того, они этому, так, Центральной Африке, залив, как забыл, Гвинейский залив. Вот эти, а Мали, Буркина-Фасо, они по глубине эти, где Сахара затрагивает. Вот этих, везде в этих странах, вот эти всякие группировки, ИГИЛ, Аль-Каиды, вот они и между собой, и правительственными войсками воюют. Везде, смотришь, едут там грузовые машины, грабят, жгут. И одно место напали, другую страну снова. И вот эти страны договорились, говорят, теперь все, которые где-то что произошло, вот вооруженные силы одной страны преследуют, их могут спокойно пресекать, чтобы преследовать, что вместе надо сообща бороться с этим злом. Эти страны и так тяжело живут. Возьмите любую эту страну, эти страны, Сомали. Сомали мусульманская страна, что из него сделали? Развалилась. Судан. Мусульманская, даже эти, у нас эти хотели конституцию суданскую принять. Развалилась. Южный Судан, христианский был, отсоединился, остался Северный Судан. Северный Судан воюет между собой. И то на несколько. Мали, Сомали, вот возьмите, все страны воюют. Никогда они жить не будут. Почему? Живут, шариат хотят, закон Аллаха хотят. Всю жизнь будут воевать. Грабить народ. Там страна есть, вот Гана страна. Ну, развивайтесь, помогайте правительству что-то делать. Не, с автоматами бегают, грабят, насилуют. Что они работать пойдут? Никогда не пойдут. Работать не будут, никогда не работать. Они в школе не учились, они учиться не будут. Куда они пойдут? В медресе пойдут. А что будут в медресе учить? Понятное дело. Выпускник медресе, куда он пойдет? Он пойдет с автоматом джихад делать. То же самое, что и у нас в Чечне. Пример, далеко ходить не надо, Африку не надо. Вот прямо у нас что творится. Вместо школы открывают медресе. Преподаватель в медресе получает больше денег, чем преподаватели, учителя школ. Муллы как живут? Зарплаты, я не знаю, не только зарплаты, что они вот паразитируют на теле общества. Родился ребенок один день, он на этом ребенке зарабатывает деньги. На второй день ребенок умер, он тоже на нем зарабатывает. Девушка вышла замуж, зарабатывает деньги. С девушки родителей берет, и родителей мужа ее берет. Развелись, тоже берет деньги. Очень удобная религия для них. Что они профессию эту оставят? Магомед этим что же занимался? Очень удобная, выгодная религия. Кстати, я делала стрим по поводу сахельского конгломерата и те страны, которые туда входят. И, в общем-то, я в свое время показывала, какие страны заинтересованы, чтобы там шли войны. И опять же таки, мы называем, можно назвать эти страны: Франция, и Саудовская Аравия, Эмираты, Иран. Да, там все отмывают деньги. И, ко всему прочему, все те, в общем-то, если посмотреть на карту Африки, Сахельский конгломерат разделяет Африку на две части, на южную и на северную. И, в общем-то, все те банды, которые там бегают, имеют классные деньги. Если возьмем в расчет то, что в Сахельском конгломерате живут около 100 миллионов человек, и то, как эти страны, в особенности те страны, которые имеют выход в море, а, да, те, которые находятся посредине, в общем-то, нуждаются в этих союзах, чтобы иметь хоть какую-то торговлю, выход в море. И постоянные грабежи, постоянные насилования, постоянные убийства, осуждаю, плюс 32. И те страны, которые подпитывают это постоянно, Франция, еще раз повторяюсь, Иран, Турция, мусульманские братья, потому что вот эти все террористические организации, это, как правильно сказать, это ответвление от братьев-мусульман. И все нормально, никто об этом не говорит. Я не видела ни одной передачи по этому поводу. О том, как убивают там мирных жителей, в особенности христиан, тысячами, десятками тысяч, и все молчат. Ну, там просто тихо зарабатывают деньги. Там и алмазы, там и полезные ископаемые, и торговля, которую просто воруют, не дают, чтобы те же самые продукты доходили до места назначения. Зачем? Для чего? Потому что страны имеют на этом деньги. А если что, сразу будем говорить о том, что, не дай бог, какой-то теракт произошел, да, или там, я не знаю, чеченцы виноваты, евреи виноваты, но никогда не поставят палец и не укажут на истинную проблему. И на чужой крови отмывают деньги. Вот и все. Возьмем Судан. Вот зная, вот в школе учили историю, в пятом классе, история древнего мира, Египет эпохи фараонов, там, древнего, среднего, нового царства, все это мы знаем. И Судан — это Нубия, Нубия назывался раньше. Вот помним, что в Нубии очень много золота было. Сегодня в Судане очень много золота, нефти, уран. И вот Катар, Арабские Эмираты, Саудовская Аравия, все они полезли в Судан и финансируют эти все группировки. И вот эти золотовалютные запасы этих стран, которые там, говорят, до того прибавились, дешево скупают у этих группировок золото, ну, как сырье это, как песок, наверное, скупают все это. И прибавили свои запасы, имеют деньги. А суданцы воюют между собой. Ну, а те дают оружие, все. Дашь оружие, у них из чего-то стрелять-то все время же надо, патроны же кончаются. Вот они снабжают оружием. Эти воюют между собой, а эти скупают. Нефть, золото, уран, все скупают у них. А эти дураки воюют. Калашами, калашами. Я хочу обратить ваше внимание, ветеран, я знаю, что вы любите геополитику. Я хочу обратить ваше внимание именно на Судан, потому что Судан — это та страна, которая сейчас на данный момент замалчивается о том, что происходит там, и ни в одном СМИ это не проговаривается. Судан ведет политику вооружения примерно такую же, как и Иран. Подземные заводы, в которых выпускаются снаряды, баллистические ракеты. И на данный момент никто об этом не говорит. У меня есть снимки спутника, снимки, да, которые дошли до медиа, как туда завозятся и какие там разрабатываются снаряды и ракеты. Так что я прошу обратить внимание на то, что следующая шумиха, которая будет поднята, она будет поднята именно в Африке. И именно из-за этого Египет вооружается. И я думаю, что никому не нужно слушать ту дезинформацию, которая говорят, что египтяне хотят напасть на Израиль. Ну, этого в априори не может быть, потому что даже то новое вооружение, которое покупали Короче, три кровати, хотя нас всего лишь два человека. Шикарные условия, жить можно. Ну, а мы сейчас пойдем делать омру. А то, что происходит в Судане, это новая ловушка, о которой на данный момент никто не хочет говорить, потому что, вот как вы сказали, зарабатывают деньги, причем шикарнейшие деньги все, кто может. И именно те страны, которые вы назвали. А то, что там творится на данный момент, те заводы, которые находятся под землей, и запасы ракет, включая баллистических, это очень-очень-очень потом может аукнуться. Так что я сказала еще 5 лет назад, что еще 10-12 лет мы будем иметь головную боль. Еще осталось 7 лет примерно, и Судан о себе напомнит. Нас, когда первая война, во время войны эти эмиссары Аль-Каиды приехали, но у них деньги же, у них деньги. И вот они в Чечне, национальное освободительное движение чеченское, когда вы начали создавать джамааты, ну, создали джамаат, 100 человек там было, там 100 человек. 60% чеченцы, человек 60 чеченцы, остальные 40 не чеченцы, дагестанцы, карачаевцы, арабы, турки. После первой войны создаются джамааты, финансирование, деньги идут, грабят, насилуют, воруют. И после первой войны 50 тысяч человек под ружьем. Во время войны 2000 было. К концу войны 2000 человек. И чем они занимаются? Грабежом, насилием. Открывают тренировочные лагеря Сержин-Юрте, Мартан, там везде. И начали в Афганистан ездить, в Пакистан ездить. Усам бин Ладен из Афганистана уехал в Судан. В Судане он там несколько лет был. Эти, Судан, за ним поехали. Афганистан, я помню, они же сам таким, типа, там встречались, ездили к нему, там, с удовольствием таким рассказывали. Ну, если мы за Усам бин Ладеном гоняемся, мы же, значит, не собираемся государство чеченское строить. Аль-Каида. Аль-Каида — международная террористическая организация, которая возглавляет эту организацию. Мы за ним гонимся, деньги у него просим. Кто нас признает? Да никто нас не признает. Ну вот в 96-м году американцы потребовали у правительства Судана, чтобы его выдали. И он, зная, обратно оттуда убежал в Афганистан. И обратно это движение начал он там. Ну, соответственно, опять война в Афганистане началась. Ну, сегодня талибы у власти. Люди бегут из Афганистана. Что, ничего. Кто остался, в нищете живут, другие убежали. Что они могут принести? Что могут принести последователи нам, чеченскому народу? Ничего не принесут, ничего. Здесь шум, поэтому отключусь я. Пача Бази, вот мы угораем уже сколько дней по стримам, которые выпускают в Афганистане и в Пакистане, да, танцы мальчиков. Мы уже знаем их в лицо всех. Да, но почему-то это халяльно, нормально, да, когда мальчики танцуют перед мужчинами, и им за это платят деньги. Я уже не буду говорить о том, что там происходит потом. Это халяльно, да? Шариат как к этому относится? Мне интересно. Ну, вообще, все сейчас будулаки под корягой. Никто уже как бы даже зазорно им, по всей видимости, отстаивать свой шарикат. А вот эти, которые под их влияние попали, казалось бы, там, светские люди. Короче, посмотрите, кого вы слушаете, за кем вы следуете. Люди, которые не знают, за что топят, не могут свою позицию отстоять. Давайте вернёмся ещё раз к шариату. Да, как шариат может состоять вместе. Извините, что перебила, говорите. Маршалла ду шуьга массаьрга. Хьо передача дакъа луш болчаьрга. Маршо, у тебя этот бурак. Бурак, бурак. А чё, плохо? Нормально, такой, ну, приятный, но не такой, не агрессивный бурак у тебя. В мирных целях, в мирных целях. Терпите, ребята, всё будет нормально. Как мы раньше говорили, всегда говорили про Гондурас, про Панаму, всегда, всегда вот эти проблемы были у них. А сейчас всё, за столом переговоров всё решили, сейчас уже всё утихло, да, про Гондурас не говорят, про Панаму не говорят. Всё будет нормально. Дело времени. Всё будет нормально, не парьтесь. Нам не нужно чуждо. Оставьте этих, как это, Афганистан, бачабази, что ли, чё это? Мы будем решать свои проблемы в Чечне. Это моё мнение. Но я не имею права говорить против вас ничего. Всё нормально. Вот у нас есть такие вот соотечественники, которые заявляют официально, что если в будущем независимой Чеченской Республики не будет правильного шариата, то и Швеция подойдёт. Он в Швеции останется. Вот такие есть заявления. Вот как мы на это смотрим, комментируем? Знаете, Кстати, Абдурахманов Тумсо, Тузик в простонародье, об этом топил. Типа, если в Чечне не будет истинный шарикат, то ему Швеция подойдет. Ӏарбо идеологиш чу етта вовшах бетташ буй, и ахчанаш цундела вовшах детташ дуй. Вот мы хотим выяснить, вот истинный вот этот шарикат, где он прячется, кто его прячет, надо поискать. Как у нас будет независимое государство, это мое личное мнение. Мы дадим самые высокие посты. Премьер-министр Чеченской Республики Ичкерия будет Ислам Халимов. Министр иностранных дел Чеченской Республики будет Хожа Нухаев. Вице-премьер Чеченской Республики будет Руслан Кутаев. Министр здравоохранения, не знаю. Вы сами. Темишев. Темишев? А, Темишев, да. У нас будет новый муфти. Ага, ага. А муфти кто? Темишев. Ну, он... Всю дугу. Ламаев есть, Абдурахмановы всякие. Ну, они слишком молодые. Ну. А, Удугов забыл. Удугов кем? Так, Удугов. Какой пост мы дадим? Министр иностранных дел. Министр обороны. Не-не-не-не. Но Ходжа Нухаев более влиятельный во всем мире. Давай его лучше. Он сейчас живет в Америке. Они вместе кинем на пару. А Абу Хамза кто будет, Абу Хамза? Да, они непопулярные люди, они неизвестные. Абу Хамза, там, кто он был? Абу... Абу Хамза. Не, вы, он возглавляет батальон. Ибраим Арцуева забыли. Да не, они слишком непопулярны. Арцуев, шариатский конституционный судья. Не, а вот эта вот парочка Курочкиных, им тоже надо должность, они уже долго стараются. Они очень хорошо. Защитники шариата будут. Иншаллах. Аллах реза хуьлда шуна массарна. У нас будет единственный депутат парламента, и он же председатель, он же, короче, ну, единый кандидат в депутаты, парламент будет назван Идиговым. Идиговым, ага. А, забыл я про него. А ему можно поправки в Коран, хадисы поправки делать? Можно ему будет? С Даджалом лучше всех борется. Он уже, вот, западный Даджал, его он выявил там. Короче, нормально у него. Не, я говорю, поправки он может в Коран делать? Такое разрешение ему будет? У них всё можно, Фарго. Ваше мнение, кто будет министр МВД? Так, МВД. МВД вот здесь, в Австрии, Апти Закаев. Кто? Здесь Закаев. Министр МВД, он здесь как и был тогда, вот сейчас здесь он тоже шарикат устанавливает. Аллахо хан яхьойла церан, амин. Я с вами попрощаюсь. Я желаю вам хорошего стрима. И всё-таки не раскрыли до конца тему шариат, хорошо это или плохо. Если смогу, приду ещё раз в гости. Ну, мы уже 30 лет Короче, выясняем. Так, мы договорились, Майя. Я как понял. Да. Ну, посмотрим, может, нам удастся это самое, садаку там собрать, какие-то эти из мечети. И, короче, попробуем ещё. Я с Ниной посижу, предложу. Ага. Добыть постараемся. А то как же евреи останутся без денег? Истина, да, шарикат из Если нужно, да, обращайтесь. Обязательно. Для друзей ничего не жалко, но всегда... А? Что? Я говорю, всего доброго. До скорой встречи. Спасибо, спасибо огромное. Хорошего вечера. До свидания. А у меня ещё один вопрос. А с Дугиным мы будем сотрудничать или как? Александром с Дугиным. Он будет вместе с Нухаевым. Дугин у нас может быть министром иностранных дел, а Нухаев его советник, помощник. Ну, он же в Москве живёт, зачем Чеченскую Республику его притащить? Он и так шикарно живёт. Ему зачем это? Просто с ними надо сотрудничать, как в дипломатических отношениях туда-сюда с Дугиным. А Ломаева вы забыли? Ну, Ломаев, видишь, он пацан же, он же молодой. Зачем таких? У них в мозгах только шариат. Мы хотим создать светское государство. Ну, Не, Министерство строительства, он тут в строительстве разбирается. Построит эти мечети, построит нам. Как Буту сказал, дрель Аллаха. Вы забыли самую главную важную персону, Абу Хамза. Ему халифат человек. Базы Аллаха, он ни Закаевых, ваших министров, никого не признаёт человек. Халиф. Вы о чём говорите? Ни Бакаевых, ни Тузиков, ни Закаевых человек не признаёт. Абу Хамза кем будет? Строим, а что, мы опять будем строить шарикатское государство или светское, или как? Чтоб, прежде чем светское государство строить, надо с этими Абу Хамзом, с такими как-то решить вопрос. Опять война будет, опять этот каша будет. Они убегут оттуда опять. Зачем нам это? А вот Сосетинский, он будет пресс-секретарем, да? Сосетлинский важная персона тоже будет долго. Он будет пресс-секретарем. Рядовым он не захочет однозначно, простым гражданином его роль не устроит, конечно. Да, у нас получился целый. Сосетлинский надгосударственный орган, он как бы выше будет оттуда нам фетвы кидать, что можно, что не можно. А посол кто у нас будет, министр? Так, посол Норвегии, Швеции или Австрии? Нам надо сформировать послов тоже. Я, если меня очень попросят, я могу послом в Палестине, в Судан, там, по совместительству, вот этих, Эфиопии, всех этих странах все возьму. Если сильно попросите меня, уговорите, согласен, Палестина, вот эти ближневосточные конфликтные страны, мусульманские, где шариат, вот я туда соглашусь. Ну, видишь, брат, на Палестину вряд ли, потому что они нас не признали во время войны тоже. Это очень тяжёлый вопрос. У палестинцев есть очень хорошие отношения с Россией. Это навряд ли будет, потому что они нас не признают как государство. Афганистан могу ненадолго. дагадайтий шайн дукха дара, что он иштта вай сформировать дечу хенахь, керла правительство, кхин цхьацца хӀума шайна хууш дерг. Ца хууш дацара шу. Бисмилла, бисмилла. Со Афганистанехь, со на месте ву шуна Кабулехь, тӀайкӀалахь. Ас давай аьлча. Буа, 12 тысяч муджахид ву соьца. Суна дӀадиршиш цхьа жима латтаделла, цхьа устагӀий хӀума кхобуш. Цхьа жима даьхни кхаба, жима латтаделлаш дуй. Кхин хӀума ца ешарх вайна. Дера ца ешар. Цхьа жима даьхни кхаба, ва, дуй. Вендетта, тхуна и тӀом ца оьшу уже, тоьар ду, тхуна цхьа светское государство еза, массаьрца цхьа дипломатические отношения йолуш хаза лартӀахь даха лууш, и мажош, и чоьш шаьрий ца оьшу тхуна. Ну, ас бачибазийский джихад объявить ду кхузара. Объявляю всем бачибазия. Салам, маршалла ду шуьга. ХӀун деш ду шу? Марша вогӀийла, Мурад. Марша вой. Бурак, аьлларг ладугӀуш Ӏаш вара со Палестина. Палестина ша а ма яц, цхьа а признать ца во цхьа а государство. Аса мича тӀе тевжина бахара аьлча, и вай первый тӀом баьлча хенахь церан Арафат вара-кх, Ельцинан обнарш бохуш тӀеветталуш. Цхьа трогательный дош ца элира цо, цуьнга и гур ма кегабе аьлла, цхьа хӀума вай, цхьа и цӀе ма таса аьлла. Это внутреннее дело России бохуш, суна цхьа хьалха санна иштта дӀабисина аьлла хета суна церан правительстве берш буй. Цундела бара аса. Да, уьш цхьа а признать ца во, уьш шаьш государство ма яц. Цундела церан кара кӀад дац. Просто эца гӀазкхаша шайна оцу Ближний Востокехь Израиль дӀа а, схьа а, Иран там шайна оьшуш хенахь провокаци хӀума ян использовать еш лелош яра и бедуинаш. Ветеран, хӀун ду хьо волчехь, хьо хӀун деш ву, хӀун боху хьоьга, Ӏедало? ХӀума дац со волчу, дӀаволлуш ю кхин прогулке араваьлла, вуьйла йовха ю. Йовха. ХӀума дац, со хезаш вацара. Хьуна цхьа а ца хезча, бехк бац, хьо мукъане мичахь ву те, хьан оцу чохь йолу гӀовгӀанаш? Мел йоккхачу гӀалохчий ца хеза. Со арахь ву прогулкехь, арахь оцу адам юккъе воллуш. Ши кальчуг тӀеоьхьия, ши кальчуг лелийла тӀехь пайхамаран суннат ду. ХӀинца как раз, со лоьхуш волчаьрга Рудольф плац ю кхузахь, хӀара палестинчу митинге арабовлар. ХӀинца бац, эца Рудольф плацехь ву-кх со, тӀе вала лууш верг ву кхаьрга, со мича ву хаа лууш дац. ХӀинца эца метте хьан ву алахь, кхуза дӀа а вер вац, сабар дийр ду. Дукха Ӏайла хир яц, но жима. Мича ву, Мадис, Мадис. Ветеран. ХӀума дац. А. Микрофон. Ма къаьхьа де ду-кх хьан цу чохь, да. Эца, хӀун ю, и палестинчу бу бара, я хьо волчохь митингаш еш хуьлу бара, я? Я, митингаш йора-кх цара. Лаьтташ хилар-кх уьш. Жуьгтий арабовлар, цхьа иттех жуьгтий хилар, палестинчу дукха хилар, со ме жуьгташца дӀахӀотта. Хьо жуьгташца дӀахӀоттар ял чӀогӀа вохуьйтур дара, цхьа хӀума дича, хьан эттар дича, да. Иштта телефон тӀе видео йоккхуш, иштта и палестинец гойтуш дац, иштта хьо гайтам ца оьшу хьуна, со иштта нохчи ву, со маршо некъа тӀехь волу нохчи ву, иштта гӀазкхашца царна дов долуш ву со, цара и сан маршо ца юьтуш. Иштта гӀазкхашна дуьхьал ву со. Уьш сан мостагӀий а бу, и Россия а сан мостагӀа ю. Иштта хьуна хӀун аьлла хета, ахь со поддерживать вой ахь аьлла, просто хатта дезара ахь цаьрга. Мурат, хӀинца хуьлуш яц церан уьш, хӀинца со цхьа хӀума дийр долуш ву хӀинца, Алмулахьа, хӀокху тӀебогӀучу баттахь, халиф волчу гӀур волуш ву со, кхо байракх хьалур ваьлла соьга нохчийн байракх. ТӀаккха нохчийн байракх хьа а эцна, иштта вай нохчийн байракх эцна, цунца кхуза дӀа а хӀуттуш хӀума дийр долуш ву-кх со. ТӀаккха со ган луучунна хаам хир бу-кх, нохчийн байракхца лаьтташ верг вуй, нохчи вуй хаам хир бу тӀаккха. Шеца цхьа мостагӀалла дерг хьавамир, бакъдерг аьлча, суна цхьаьнцце мостагӀаллаш ца дезара, шу соьца далахь, суна шу муьлш ду, мостагӀалла ца дезара, со сайн нохчийн хӀума дуьйцуш ву. Ну, мостагӀа хьаваха, тӀаккха со сайн дегӀ лар ца дича, со вер вац. Но со цхьаьнцце дов кхийдош вац, хӀума вац, но хьавеанчунна, но лечкъаш лелар волуш вац. Лечкъар волуш вац. Лечкъаш лела суна хала хир ду, хала лела суна ца лаьа. Со сайн паргӀат лелар волу. Да, лелла хан паргӀат дуй, маьрша. Кхера а кхоьруш лела, хала хир ду аьлла, хеташ цхьа кхоьруш лелаш дац. Ну, цхьа лерге, цу ницкъ бац, цу ма и кхоьруш ларъяла езаш, ну, цхьа лерге яр санна лелалур вац. ХӀинца Рудольф плацехь лаьтташ ву, эцу Рудольф плацехь байракхца нохчий дӀахӀуттуш хир ву. Палестинский митинге хӀуьттуш нохчий со лелар вац. Палестинцаш вайн хӀун ю хууш ду. Проект Ирана, Россия, цара латтош хӀума ду, цхьа а церан бала болуш лелаш бац. Жуьгташ дуьхьал мел агӀо лелош. Со сайн и байракх халиф волче вахана, да, ма хьа а эцна, хӀокху, со хӀо меттехь, и палестинский аьлча, нохчийн байракх дӀа а хӀуттуш, аравер волуш ву-кх со. Да, мола, ницкъ тоъа накъостий хилахь, 23 февраля вовшах тоха хьажар, накъостий хилахь, ца хилахь дан хӀума дац. Но вай нохчий сингаттам, къоман тӀебеана сингаттам буй хаийта, нохчий цхьацца долумашна, ну, коьрнехь цхьа нохчий ца бовлуш хир дац вай, мел верг эгӀийна ма ваций, кхай. Цхьа нохчий кхетам болу нах вовшах тоха хьовсур ду-кх вай, белхи бан. Со чӀогӀа стаг вац, делла, йистваьлла Ӏайлам дац. Далуш дерг дан хьовсур, лоьцкъаш мелар вац, дера вац. ХӀинца ву-кх со, Рудольф плацехь ву-кх, ша хьавалург хьавора. Дукха Ӏайла дац со кхаьрга хьоьжуш, но гӀахьчун Ӏема Ӏийр ву, ша хьавогӀу бан, хӀокху чохь цхьана сахьтехь Ӏийр ву со. Но хӀокху кхаьрга хьоьжуш, цхьа хӀокху лаьттийлан дац. Цхьа кхоьруш вац, хӀума дац. Кхоьруш дела хала ду. Соьца шен дов далахь, сан хьоьца дов ду аьлла, сан хьаван веза. Шен соьца цхьа хӀума далахь. Но шен цу ма доцуш ду, Кадыровна хьалхарий, кхечарна хьалхарий, цхьа шнир хила яма ца еза. Шен соьца дов далахь, сан хьоьца дов ду-кх. Кховдо дов. Ну, цхьа шнир хир яц, хьайогӀуш йолу яц. Ахь цунца хӀун дуьйцур? Да, хьоьца дов лело, цхьаьна цхьа тешнабехк бина, я цхьаьна цхьа вийна, хӀун дина? Тешнабехкаш ца бина, но цхьа муха эр ду, цхьацца дина долумаш воккхавеш со вац, сихвелла, кхин цхьацца хӀумаш гӀуллакх цара ас со хӀума дина. Но воккхавеш вац, но тешнабехкаш беш, хьалхара шнир етта деш, доцург дуьйцуш, и хӀумаш ца лелийна вай, и хаьа суна. И хӀумаш ца лелийна, лелалур ца, я не представляю это как-то, и цхьа муха лелор ду. Хьо мел лело гӀирчий нислур дац кхин. Со цхьа хӀума дагаваьлча, у меня это не получится. Со и далур дац. Асан, ветеран, асан боху, цхьаммо ван веана, хьуна дов кхийдой, цхьа хӀума лело, цхьаьна цхьаъ лелийна а, я цхьаъ дина а, хӀун дина а бара аса. Цундела и дов кхийдош волчунна хьоьгара хӀара даьлла а, хӀара дина аьлла, хьоьца хьакховдо цхьа хӀума хила ма дезий. Но иштта стаг хьуна вогӀур ма вац, хьуна тешнабехк бан вогӀур ву вогу, но хьоьга хӀара а ду, важа а ду, со хӀара а ву аьлла, хьуна вогӀур ма вац. Цхьа шнир йогӀур ю-кх до, цхьа хьажийна йолу ваьлла аьлла, дац. И йогӀур ю-кх, но хьоьца. Сан цӀе Абу-Бешир ю. Ахь хӀара бара шена, хӀара дара ахь, хьо къоман мостагӀа ву. Хьо ямарт стаг вац, тешнабехкаш бина ахь, нах хьийзийна я байина аьлла, хьуна вогӀур волуш стаг вац, ва цхьа некъ бохьуш ван ма везий, хӀара ду-кх аса хьавеана. Но иштта стаг ван вай меттиг яц вайн, ван и ца йитина. Я цунна ларделла вай. Ну, цхьа газ йогӀур ю ахь Аллахьан, хӀара бара Магомед, вай, хӀу ю, Магомед, хӀу ю, йийцина-кх вай, юьйцуш ю-кх вай, хӀу ю. Ну, суна ахь и нохчи ву аьлла, шен цхьа, шен бух бо, шен адрес долуш, цхьа некъ болуш, ван хӀума дац цунна дийца. Цхьа ямарт хӀума йогӀур ю-кх. Цхьа газ йогӀур ю-кх. Цо хӀун дуьйцур ду? Хьуна дуьхьал а хӀоьттина, цуьнан дан къамел ма дац, цо хьоьга хӀун дуьйцур ду? Цо хьуна бахьа тешнабехк бийр бу. Я ша цхьаъ вогӀур вац цо, ша цхьаъ ван ма ца вогӀу. Со-м жима вац, но цхьаъ ваха. Со вац ца таӀавайтам, ас хӀун дийр ду? цхьаъ ву. Ну, масийтта ваха, бакъдерг, масийттанца хала хир ду, но масийттанга ваха ца таӀа вай, хьожур. И ца веъча, Аллахьа шен некъам ца бала хьуна. Ну, хӀун ду, хьо цхьа муха сацор ваьлла? Хьо, со муха сацор ву те бохуш, Ӏаш бу-кх уьш, муха сацор вара те? Нах ладугӀуш ма бай вай. На, яза йо, эрс хила шуна, яза йо, хӀума до. Связи, телефон, ту, личкич, бол, хӀума до. Телеграм чохь яза йо, яза йо-кх вай. Эрс хила. Дера ветеран. Вайга исправить далур долуш хӀумаш дац уьш. ХӀокху заманахь, как массо заманахь санна, диканаш бу, вонаш бу, еса хӀумаш ю, боьха хӀумаш ю, къонахий бу. Разный бу нах. Къонахаш хьоьга ма эр дац. Дикачарах хьоьга ма эр дац. Точнее, хьуна цхьа зулам дийр дац. ХӀинца цу радикализм тӀехь пайда динчари, я буьйцуш болу ахчан дуьхьа хӀуъа дийр долуш берш бу. А иза дан а ца дан а дина хӀума дац-кх ахь. Хьайн мнение аьлла, хьайна хетарг аьлла, критика йина-кх ахь. Хьо цхьанна ден сий тӀе кхийдаш вац. ХӀокху сан чӀогӀа ца дийцинехь, цӀахь со эцу Ӏедан реза воций хаийтаделла, со эцу Ӏедан реза воций, дезаш доций, массарна хууш дара, тахана санна, хӀара ца дийцар дуй. Но цӀахь ваша со эцу Ӏедална реза воций мел дика хаийтинарг. Но со Делах тешаш хӀинца а ву, но и кӀуьрш суна ца хаьара, тӀаккха цундела сайна хууш дерг дуй, хӀара Делера хуьлийла а ма дац олий, и ала алар-кх. ХӀокхара цхьа шайггара дуьйцу хир ду-кх бохуш, цхьа Делан цӀе бехкеш. Ну, тахана хьан хьаьжча, действительно, Делера доций хаьа, Аллаха, Магомеда магийна хӀумаш хуьлу-кх уьш. ХӀунда аьлча аят тӀехь яздина ду-кх, хӀара хӀорш хьийзо, бохка хӀума мегаш ду шуна. Вай, хӀара Аллахера ма ду, хӀара дуй, Магомедера ду, Делера-м дац. Тхуна-м ца мега хьийзо. Юха кхин хӀумаш хеза, хьадисаш ладогӀа волу. Вай, хӀара хӀума. ХӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш цӀахь иштта реза ца хилар-кх, хӀара хуьлийла а ма дац. А действительно, ду-кх. Аллахера ду-кх, только Магомедера дац, Делера. Аллахера, Магомедера ду-кх. ХӀара боьха хӀумаш сайн ца мега баккха, хӀара хӀумаш суна ца мега, хӀара боьха хӀумаш. Хьайн мнение хуьлу-кх, хьайн мненица веха хьо. Хьайн кхетамца ваха везаш ву-кх. Но суна цхьа кхетам чу билла гӀерташ волу цхьа стаг вуй до, цхьа моллий, Кадыров ваьрий, Ахьмад-Хьаьжин яӀий, бусулба дин, не, не, не пойдёт, со жимма ма вац. Аша шок лекха бац. Я аша луш долу соьма эгӀавелла лела, шуна хьестолам сан вообще характерехь дац, шуна хьестолу цхьана стага. Нормальный стаг и хила дезаш дац. Хьесталуш. И хьесталуш волу стаг, значит, вукхо харцо лелош елахь, и харцолахь, и мага а деш, цунна цӀийза а цӀийзаш, ял жӀаьла хила лелар ма ду. Вай, иштта дехийла ма яц вай. Тахана Ахьмад-Хьаьжин неӀ бара, кхана хир болуш ма бац и неӀ, юха кхин неӀ хержа безар бу вай. Тхо некъа тӀехь галдойла а лела, юха кхин некъа тӀехь кхин хержаш, юха кхиниг хӀоттор ву. Цо кхин шок лоькхур, иштта лела дойр дуй те вай? Вайн цхьа нохчий, тайда, кхидӀа вай далчий вай цхьа тӀаьхье яха езаш ма ю. Царна хӀун дуьту вай? Ахь буьйцуш болу нах бац. Иштта цхьа зама, цхьа хӀума хийца а делла, иштта цхьа хьуна тӀехь лаьтташ долу и хьал дӀа а долий, хьо маьрша а ваьлла, хьо дӀагӀоьртича. И ахь буьйцуш болу нах вообще патриоташ хуьлий, дӀагӀуьттуш бу даимна а. Хьалха а бовлий. И иштта и къа а хьоьгуш, и ша йолу вон муьста дерг, къаьхьа дерг, ирча дерг, угроза, шайга тӀе а лаьцна, къахьегна волу хьо стороне а вуьсуш дац, иштта хуьлуш ду хьуна иза. Хилла а ду даимна а. И нах. Уьш цхьана хӀуманах хьожа йогӀуш, цхьа яхь-юьхь йолуш ца хуьлу уьш. Шайн пайда хьан болчех. Наха ду боьлхуш лаьтташехь, шайн къамел шадерг хий ца хуьйцуш, хӀумма эхь ца хеташ. Уьш лелаш бу-кх уьш, тахана а гуш бац вайна уьш. Мы из России никуда не уйдём, баьхна, хьа а баьхкина, Ичкерийча хилла. Личные враги Путина хилла лелаш гуш бац хьуна хьайн цӀарах къамелаш деш. ХӀумма хьоьху, соьх цхьанна нохчичух эхь цхьа хӀума а ца хеташ, баша а ца беш. Вайх беш эхь хеташ балхьари. И къамел дан вообще юьхь, я юьхь хир йолуш хӀумаш яцара уьш, я юьхьар йолуш хӀумаш яцара. Кхетий хьо? Вай хӀума хеташ шайна елхьари. Царна хаьа, как всегда, шаьш вай лахано дийр дуй. Кхетий хьо, всю жизнь гӀазкхаш тӀе болх беш хьайдогӀуш долу жӀаьла дуй, меллаша тӀехьа куьйгаш тухий, сехьа а долий дац. Доккха къамел деш дуй, хьуна хӀума ала а гӀерташ. Иштта ду-кх вай хьал, ветеран. Церан цу нехан цхьа яхь-юьхь йолуш болу нах буй, церан цхьа а качество йолуш бац уьш. Вообще цхьа честь, достоинство, стыд и так далее, и хӀумаш вообще дан а дац цу нехан. Цхьанна хӀуманах хьожа йогӀуш бац уьш, цхьа кийрахь хӀума долуш хӀумаш. Мурад, эцу наха дуьтуш ма дац вай даха, эцу къомо, къонахоша маьршо яьккхичи, эцу наха, ас бахьа тӀом дӀабаьлча, 50 чем-то тысяч. Тхан юьртара, цхьа хӀума араяьлла, цкъа тӀом бина а яц и, первый ден, цхьана дийнахь араваьлла а вац. Первый тӀом дӀабаьлча, цхьа нохчий куй хуьлу кхуй, куй коьрта а тиллина, папка а эцна, оцу яц вуьйла, нах хӀокху хӀун лело те? ТӀемалойн спискаш гулъеш, вай цхьа балха дӀахӀоьттина. Вообще тӀом бина, вай нах арабовлу-кх. ХӀара а ву куй тиллина, цхьа хьаькаме, цхьа подполковник ю, я полковник ю, должность ю. Звание ю-кх уже сразу. Представьте, вообще, я школехь дешна, цхьа хӀума а дац. Папка а эцна и нохчий. До цхьа лекхниг боцуш, вуьшта вай куй бац, и тиллина, хьаькаме куй буй. Вара ваьлла лелаш. Вай цхьа, я, мел ду-кх се. Юха хьалоцу кхара. ХӀара а лоцу хӀокхунна бригада Дагестанера, суьйли. Ваха кхоьссина КамАЗ юй сехьа болуш. Суьйлаш хьалоцу, чу вулкх. Представь. И нах бац. Нохчий къонах маьршо яккхарчу бала а белла. ТӀом ца бинарш къам ма ду цига леш, тӀемалой боцурш. ТӀемалой ду-кх, мирный нах ма буй тӀем тӀехь бойуш. ХӀунда аьлча юьрта чу етташ, схьаетташ, тӀемало дӀалечкъий, схьалечкъий, тӀом бойуш, хӀума а дора цо. До, нах буй Ӏаш болу, царна дап, кемано, бомбано чу туху, къора верг хуьлу, къена зуда ю, бераш ду. Представьте, баккхий нахана шайн доьзал жима бер леш га, или шайн да-нана леш га, я сингаттамаш ма баьхкина. Эцу хӀуманна цхьанне бала а ца хилла, до, ведда дӀа а вахана, беженец лелла волу стаг тӀом дӀабаьлча, хьа а вой, военный форма а ю, кара папка а юьйций. ТӀемалой дӀабаза беш мила тӀом бина ву, аьккхош мел беш, шайн вовшийн тешалш а деш, тӀемалой хӀу 50 тысяч, 53 тысячи тӀемало волу-кх Нохчийчохь. ТӀаккха цара хӀун леладо? Нах и вай ца лелош хӀума дац. КамАЗ ядош, суьйли ваха а ваьккхина, КамАЗ ядош хьалоцу кхуш масийтта. Представьте, эцу нахе ахьа яхь, юьхь цаьрга йийцча уьш. Ахьа дуьйцург, вообще царна дезар ма дац, царна хьо хила луур дац. Вообще, хьо царна вообще хила дуьненаш хила аьлла, хьо велла дӀаваьлча, шен паргӀат дела. Цаьрга яхь, юьхь юьйцу. И ма ду вай нохчий галдаьлларг, и гезаре вайн юкъехь дукха хилар. И хьоьгара нохчалла дӀайоккхуш хӀара дин ду-кх. Цхьа нохчо мес дино признавать деш дац, цхьа хӀума дац иза признавать деш. Эцу хьуьжехь цхьа нохчо дуьйцуш дац, маьждигехь цхьа нохчо дуьйцуш дац. Уьш муьлш бу? Белла бу-кх мел беш, шен зарплату ма йоьцу. Кому это раска, это Ӏарбой. Каждый борется, шен влияние ю у себя. А нохчи вуй, цо шен нохчалла лардийр ду. ХӀара-м дӀалур дацара аса, хӀара дӀалахь, со нохчи ма ца хуьлу аьлла. ХӀара Ӏарбой коч тӀеоьхучохь нохчи дера хир вац. Юха хӀара дича, аса цхьана гӀаж машен йича, я сайна гӀаж, я цхьана, соьх дера хир вац, нохчи хир вац. Ду Ӏарби махка а вахана, лулахочун хьайн чуьра, не, хьа а вахана, Ӏарби махка а вахана, и тӀулган гонахьа го баьккхича хьо дика стаг хуьлуш дера хир вац. Дика стаг хила, ма цига волий, цӀахь дукха хӀумаш ма ду хьан. И мел долу кӀел а дитина, и ахча вовшах а тоьхна, ва а вахана, не, хьа а диъ. Я доьзална йогӀу, я бере деша а ца доьшуьйтуш. Тоьхна ва а вахана, го баьккхина, хьан ваха со дика стаг вуй, гойжанара сан лента хьожал сан коьрта дихкина, со хьажа ву шуна, хӀинца соьца отношение кхечу кепара хир ю шуна, со веза стаг ву шуна. Вообще, адам хетар дац-кх суна. Сексот хета. Марша вогӀу, Мурад. Ненера марша вогӀу. ХӀинца хӀокхара волцунах Европе хьабаьхкина ду цигахь, Афганистане, Судане, кхин йолу хӀу уьш. И нийса шариат дац боху цара. И цхьа настоящий, истинный шариат дӀа ца хӀоттийна цигахь. Нах бац, уьш дика нах бацара уьш. Это неправильные люди, там установили неправильный шариат. Цундела цига ца боьлху уьш, поэтому они страдают в Европе. И вот мы выяснить хотим, вот какой этот шариат истинный, настоящий, прекрасный шариат, где он, надо его найти, показать эти плюсы, минусы этого шариата. Так что, Ду дан хӀара хӀумаш йовзар, но цуьнан дом дацара гонахьа меллиг газ хилча, цара хьоьга берзалой йойла ма дац я. А цуьнан гонахьа хӀара агентура яра тесна. ХӀара Темишев ваьрий, хӀара молланаш Абу, аьлча хӀун яра, Абдулбакъи, Джамо ваьр, хӀара мел йолу, хӀара Халимо ваьр. Ну, дан дом дац хьо ву-кх, а гонахьа масийтта накъост ду-кх, ахь Яндарби ваьр, хӀара гонаш тийсина. Ахь бусул пачхьалкх кхолла еза олуш, ахь цо хаьара цунна цаьрга. Кхаьрна шайна а ма хаьа хӀокхаьрга цунна цхьа и шариат хӀоттий фиташ ютуш, и цӀе бехке гӀерташ дац. Шаьш кӀелхьарбовла гӀерташ. Цуьнан бехкечу кӀелхьарбовла, гойжан вай Дуда масала лоруш стаг ву, иза ма вара хӀотто гӀерташ, аьлла, хӀара геза шаьш кӀелхьарйовла гӀерташ. Цо эцхьена аьлла, бусул пачхьалкх кхуллур вай, бусул нах мичара балор бу вайна? Хаьара цунна хӀокхаьрга хӀун ала деза, хӀокхаьрга юьйцург хӀума йоцуш юй. Эцхьена кхаьра шаьш дуьйцуш ма ду. Бусул нах мичара балор бу вайна? Эццал ответ дала хаьара, доккха ма ду, бусул пачхьалкх кхуллур яра вай, бусул нах мичара балор бу, алара цо. ХӀокхаьрга вешаш вацара, просто дом дацара-кх. Налево хьаьжчи цхьа улле тасел, цхьа агент ю, право хьаьжчи Темишев го хьуна, слева хьаьжчи цхьа кхиниг го хьуна, Удугов го хьуна, вукхана хьаьжчи важа го хьуна. Ахь холчу хӀутта бара кхин хийла, хӀара хӀумаш гуш, цхьана цхьа стаг дӀахӀотто бах дарже, цхьа боьха хӀума хуьлу бах. Кхиниг хӀотто, бах, вай цхьа боьху вай, холчу хӀуттий, новкъа до вай. Алай-алай олий, олу бац. ХӀара-м тахана кхин яц, я цуьнан цӀе бехке яц, шариат хӀотто яц, вара тӀом баьккхинера бохуш, дац хӀара цхьа юьйле лелаш ю хӀара-м. Цуьнан цӀе бехке яц. Шоьга цуьнан цӀе бехлур яц. Да, кхара хӀун а дийца дуьнен чохь тахана инзаре чӀогӀа лоруш ву-кх и Джовхар, Украино ша пророк вина цунах. Мехка, махка вевзаш, известный волу стаг, дуьнено и лоруш волу, и тӀаккха къонах ву, и оцу къоман юьхькӀам бу дуьненахь. Джовхар хӀуъа а бехчи, кхара хӀуъа а леличи, кхеран элаш болу, Кремлехь болчара хӀуъа а леладичи, всё равно тахана массара а вийца а вуьйцу оцу сайташ чохь массанхьа вазвина, хӀинца а вуьйцуш ву Джовхар. ХӀокху хӀорш просто кхара уьш йийцарх, цунах хила цхьа а хӀума дац. Джовхаран чӀогӀа нехаш хьокхуш бу ерш массо а хӀинца. Кругом, куда ни возьми. Абу Кавказ, Абу Зад, Абу Перед, блядь. Подключить дина ду жӀаьлеш. Шайн Кремлехь болу эли буй цара подключить дина. Давайте, аьлла. Цундела яра уьш. Цара ца лелош, цара ца дуьйцуш. И Ичкери боху дош, и ЖагӀар боху дош, и дӀадаккха гӀерташ, пайда боцуш даккха гӀерташ. Мурад, цара ца лелош. Конституци хийцани, хьуна хууш конституци, цхьа а ма хийцина, цхьа шариат. ХӀума хийцина дарий, Мурад, Джовхар вош конституци, шариат, хӀара иза важа аьлла, хӀума дарий вай конституци? Джовхар вош хийцина хӀума дарий? Суна хайсумам дац. Яндарбиевара бехкаш, цара и бен. Дера дацара, я хийца йиш йолуш а ма дацара. Ветеран. Цундела первый тӀом боьдуш цхьа джихад, шариат бохуш ма вацара, первый тӀом боьдуш дацарий? Ветеран. И Джовхар вуй. И цхьа, и грамотный стаг вари просто. ХӀинца вай къомаца дуьстича, вай къома юкъахь хӀинца хьуьлла гӀазкхашна йохкелла яьлла йолу Хасбулатов гӀари, Завгаев гӀари, уьш а грамотный нах бара, но уьш предательш ю. Вай уьш шотта лоруш яц вообще. Но грамотный хилар иза тӀелаца деза, хьекъал долуш бара. Джовхар вара, уьш санна иштта грамотный. Нохчалла и шадерг дӀадерзо гӀерташ. ГӀазкхашна дуьнен гергахь цхьа повод езий ЖовхӀар кхеча ма вара цу хӀуманах. Потому что этот человек был грамотный, политически грамотный вара. Не просто грамотный, и я даимна подчеркнуть деш ду, и политически грамотный бу. Иза чӀогӀа важно хӀума ду вайна. Вайна оьшуш хӀума ду и данный момент. И неграмотно, хьо цхьа определённый цхьана хӀуманна тӀехь грамотный хуьлу хьо. Но хьо политика тӀехь ноль хуьлу. Хьуна политиках хьо кхеча ца хуьлу хьо, хьо вуьшта грамотно. Но хьо политически грамотно ваьлчи, хьуна хӀун леладо хаьа, хьайна хӀун дан гӀерта хаьа, хьо муха Ӏехо гӀерта, шадолу хӀуманах кхечаш ма хуьлу хьо. И кхечаш вара хьуна. Цунна хаьара хьуна и шадолу жӀаьлеш шена тӀехоьхкуш дуй гӀазкхаш. И религиозный, и молланаш ю бохуш йолу, и сиксоташ ю гӀазкхий, совет Ӏедал долуш дуьйна дӀа царна тӀе болх беш, нохчий Ӏеха беш, нохчий управлять беш. ГӀазкхаш через эти религиозные мул управлять беш, хьабалош лелина йолу хӀара сиксоташ, хӀара агенташ ю шайн, чекисташ. Уьш тӀехоьхкуш яра цунна. Цунна хаа ма хаьара иза. Он это понимал. Ну, он ещё и понимал, ахь и ас и санна тахана прямой дӀа ала йиш ма яц ЖовхӀаре. Цхьа къомо айа а вина, о, ЖовхӀар, ЖовхӀар аьлла, цхьа къомо айа а вина, къамо поддержать вина волу стага, плюс ещё грамотный, дальновидный человек, он аккуратно балансирует и латтош вара и. Царна повод ца луш, цу гӀазкхашна а, цара хьалха яьхна йолу хӀара муллаш ю шайн, оцарна а повод ца луш, цхьа провокация, цхьа пропаганда, хотя ям ца еш ца Ӏара, я ца еш ца Ӏара уьш, ветеран, со волу ницу. ЖовхӀарин дийнахь маса ламаз дан деза ца хаьа, тезет вахча деситан тӀе дагардой, ПатихӀат олу ЖовхӀарс бохуш, и пропаганда еш яра цара, и нах цунна, хӀинца вай наивный болу нах бац, безграмотный болу наха, хӀинца мол и вообще бусулба динаца вообще бала болуш стаг вац, и далёкий ву иза там, иштта цхьа Ӏеса ваьлла стаг ву иза, вай къоман иштта цхьа хьалхаваккха, иштта цхьа паччахь аьлча нийса хир дац, иштта цхьа куьйгалхо вай къоман ваккха а стаг вац и ала санна, иштта еш пропаганда ма яра и. А тахана хӀинца царна выгодно ду и, и бусулба дин, бусулба пачхьалкх хӀотто гӀерташ вара и баха, хӀинца и выгодно ду кхарна. Кхетий хьо? Цу хенахь и дийцина долу жӀаьлеш дуй? Цунна дийнахь маса ламаз дан деза ца хаьа, тезет вахча иттан тӀе дагардой, ПатихӀат олу бохуш лелла долу гӀазкхий жӀаьлеш дуй, и жӀаьлеш ду тахана и бусулба пачхьалкх хӀотто гӀерташ вара бохуш лелаш дерш. Иза жӀаьлеш ма ду хӀинца дерш. Просто пластинка хийца езаш ю тахана кхечу агӀор. Кхетий? Цундела цо и жӀаьлеш шена, и молланаш, и чекистский, уьш шена тӀехоьхкуш ю хууш, специально и исламский бусулба пачхьалкх, бусулба пачхьалкх, ша вайн бусулба пачхьалкх кхоьллича, вайна цунах пайда хир бац, вайна дуьненан юкъаметтиг лело еза, аьлла, иштта цо цхьа прямо и дӀааьлча, гуш дуй шуна, хьовсал, хьажал, вообще бусулба пачхьалкх, бусулба дин ца оьшу вайна боху шуна цо бохуш. Кхетий шу, цо аьлларг харцахьа а доккхуш, итт тӀе а тухуш, вайна бусулба дин ца оьшу, я цхьа а бусулба, цхьа а хӀума ца оьшу вайна боху шуна цо бохуш. Иштта тӀе пӀелгаш хьежо, и поводаш шайна еш, и зудчаш лелаш дуй хууш, он это понимал. Цундела цо баланс латтайора, цхьацца ког боккхуш тӀедаха деза вай. Мел чётко ответ дуй. А со Ӏовдало, сразу дӀаэр дара, дӀадовла шу бусулба пачхьалкх хуьйцу. Вайна оьшуш яц цхьа бусулба пачхьалкх бохур дара ас. А он это понимал и чётко ответ дал, цхьацца ког боккху. Ала хӀума ма дац церан цуьнга. Вообще ала хӀума дац цуьнга. Ну, цу вайна цхьа а ма вацара, цу бусалба пачхьалкх цхьа а хӀумаш юьйцуш 90. Цу хенахь вообще кхин понимание ма яра адамийн цу. Яра вообще цхьа а вацара, цхьа бусалба пачхьалкх бохуш, дело вообще бала а бацара цу хӀуманца догӀун. Конечно, был он грамотный человек, но ахьа боху цхьа чӀогӀа къемат де ма дац, он был военный человек. Генерал ма вара, военный академия, военный генштаб яьккхина вара и. ТӀаккха гӀазкхашна всю жизнь царна хьалакхиъна вара и. Ну, цхьа а ма вацара цунна цу вайна. Просто тӀом баьлла хан ю, первый, 94-й год, тӀом баьлла, уже 95-й, 6-й годашкахь, цу вайна дӀайола и, и дӀаваьллачу хенахь, уже цу вайна дӀайолаелла яра и бардак дона, бусалба пачхьалкх, Вандарбиев, церан долийра. Просто чӀогӀа хьекъал долуш стаг вара и, просто. Ну, хилийта, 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 ну. Мурат, я согласен, политически очень грамотный он был. Хила ма хилийта, Бурак, вара боху ас хьоьга. Хила ахь хилийта хьайна лаахь, ас вара боху и. Хьекъал. Ну, суна военный стаг хетара. Суна учёный ца хетара. Цундела боху, тахана болу политикаш буй, хӀинца данный момент болу политикаш. Оцара тахана охреневать деш, в то время этот человек знал, что будет сегодня, бохуш, тахана айавина вуьйцуш ма ву иза. Цу хенахь хаьара-кх цунна тахана гӀазкхаша ден дерг. А хӀокхарна и ца хаьара. Эти прокололись. Эти вара дера грамотный, хьекъал долуш, дальновидный стаг вара дера иза. Ну, Далбан хилча, военный академия яккхур яц цунга. И мел чӀогӀа цу гӀазкхашна, царна и кӀел яханчаьрга мел чӀогӀа и хӀуъа дина, и бехва уьш гӀертарх, хӀокху дуьнено лоруш стаг ву иза. Суна юьхькӀам бу. ХӀинца Дудаев генерал вара, Грачев вара военный, министр обороны вара. Но Грачев хӀун стаг вара? Дебил яра-кх. Дебил. Грачев хӀунда кхаьрдина Ельцинера? Потому что подавил 93-й годехь хилла йолу октябрьский событиеш. Лояльный верг вара цо цига хьахор. Ай, цундела, а Дудаев хӀун стаг вара? Аларх, человек, который опередил время. Вай халкъ цунна тӀаьхьакхуьур долуш дацара, тем более коьрта хьекъалца, хӀунда аьлча гена хьоьжуш стаг вара и. Вай кийча дацара, вай маьршо езара, только и хӀун маьршо, и маьршо хӀун ю ца хаьара, хӀун маьршо еза ца хаьара. ТӀаккха Джовхар дӀаваьлча хӀокхара маьршо боху дош подменить муха дира вайна? ШариӀат, бусулба дин, хаза ду, цӀена ду, дика ду. И массеран представлениехь и яра маьршо гуш. А вайн тахана, вот какой шариӀатехь хӀун маьршо, бусулба динехь хӀун маьршо? Тахана. Эцу хенахь вай ца хаьара, цунна довзара и. И гонахьа мел йолуш валлера теттина. И пачхьалкх ца кхоллийта. Тахана юханехьа, а тахана сурт хийцалуш дуй хууш, юханехьа шайн къоман, шайн маьршонна тӀе нохчий гӀортар буй хууш, бан ма бай нохчо кхеташ нах бу, цундела и Дудаев цӀе бехъеш, и цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ вацара, шариӀат хӀотто гӀерташ вара, тӀом баьккхинера хӀара бохуш, хӀара хӀинца болу нохчий уьш ша кхолла гӀертар бац шуна бохуш, тӀаккха вайна хьалха Ӏуьттуш берш милаш бу, Закаев вара, Сулейман вара, Абу Хьамза вара. Уьш пачхьалкх кхолла гӀерташ боций вайна хууш. Уьш шариӀат, джихад хӀара бохуш. ХӀокхеран джихад дар неӀ бу кхеран шаьш хьадуьйцуш ма ду. Ну, эцу нахаца хьан гергарло, хьан хӀун отношенеш тосур ю? Уьш хьан лорур бу? ХӀинца и Ландсбергис. Мой. Дудаев, эци Ландсбергис и массара дуьненан болуш лоруш вара-кх. А Ландсбергис Закаевца къамел, вообще ваша ца вешка уьш цхьа, я Яковенко цхьа. Ну, человек был на голову выше, на голову выше был окружающих людей. Нохчийн юкъехь. Ну, и Хасбулат, иш масийтта стаг хир вара, но пайда нах бацара-кх уьш. Вистхила, ваьлла. Ветеран, дагадогӀу, карачаец вара хай, главнокомандующий сухопутными войсками генерал армии Семёнов, отставке вара он. Отставке вара он, эциг главнокомандующий волчуьра дӀа а ваьлла, вайн чу тӀом болчун, ша ца вода. Нохчичу аьлча ца веркъ, он отказался. Ша ца вода, дӀавелара он эцига. Кхин цхьа гӀазкха генерал армии велара он цига, да, иза цара наказать вира он, гӀуно буьйху. Ветеран, хӀо дуьнен чохь долу къаьмнаш дуй, тахана шай къоман къонахий бац. Уьш базбина ца Ӏаш, хьастабина ца Ӏаш, памятникаш цхьаьна хӀиттийна-кх цара шай къоман къонахий, хӀора пачхьалкхашка, нормально йолу пачхьалкхашка, дац? ХӀинца и ЖовхӀара вай заманахь инзаре къонах стаг ву иза. Цунна даже памятник хӀотто мегар йолуш. ХӀинца хьалоцур вай Шайх Мансур ший цхьа, кхин берш ший цхьа, вообще цхьа базбина уьш дац хӀинца цхьа политический, цхьа дуьнен чохь цхьа юьхькӀам гайтина, гӀорчӀел цхьа, иштта цхьа. Кхин хӀумаш дац цигахь, чисто вайна юкъахь, оцу гӀазкхашна гергахь бен. И нах айа бина тахана хӀинца бусулба дин хьокъехь хилла бохуш, базбина, айа бина лелош бу. А ЖовхӀара оха дуьнено тахана лара лоруш, дуккха а меттигашкахь цуьнан цӀарах паркаш, сквераш, кхин еш, айина волу и тага, вай ваьш дукха массо а меттехь цунна боьха а, цӀена а дуьйцуш, и вообще кхин а дӀаваккха гӀерташ лелаш ду-кх вай. А иза и гуш ма ду, и гӀазкхаша леладойтуш хӀума ду иза. Потому что и действительно къонах ву иза, дац, къоман къонах ву иза, памятникаш хӀитто мегар йолуш. ХӀунда аьлча дуьнено лоруш ву и, ахь кхин а чӀогӀа лара везаш ву иза. Хьан къоман къонах ву иза. Ахь уьйла хилла ца хилла ца хууш болу нах бац цхьа религиш тӀехь, цхьа кхечу хӀуманна тӀехь, да, хилла къонах бац бохург дац сан иза. Но цхьа абургаш, цхьана хӀуманна тӀехь шайн цхьа бытовой, цхьа дов даьлла, оцу дов тӀе лойиш, цхьа айабелла, цхьа хӀумаш лелийна болу нах, массара а уьш чу а кхуьйсуш, дӀа а кхуьйсуш, ва бохуш, тахана буьйцуш бу. Шен дуьнен гергахь цӀе а. Таг. Вообще вуьйцуш а вац-кх. Ну, кхин тӀе бегӀа ваьш ву-кх. Ну, примерно, хӀоранна шен-шена луучу агӀор дона, и хӀума дуста йиш ма яй. Цхьана агӀорахь цунна цхьа минус долу хӀума ца баьхчахьана, адаме шен луъург дона, примерно, ала йиш ма ю, именно Дудаевца вийцарх дуй. Зелам ха хилла, да, Дала гечдойла цунна дона. ХӀинца хӀара Юсуп Темирханов ву, хӀара чӀал хилла кӀант, вот, массо а любойнаг ала йиш йолуш ву, хӀунда яц ала йиш, дера ю-кх. Со бакъо яц, ну, и дац и цигахь дерг. Кхе, суна ахь бохучух кхета со. Темирханов и дац вай дуьйцуш дерг. Ахь дуьйцучух кхета со. ХӀоранна шен-шен мнение ю цигахь дона. Примерно дона. Иштта. ХӀинца Темирхановс чисто вай йоӀ хьийзинарг вийна цо. КхидӀа цо дина цхьа а хӀума ма дац вай, къоман цӀарах дина хӀума дац цо, цхьа пачхьалкхана, къомана дина хӀума дац цо. И то, и айа а вина, и вуьйцу-кх вай, даже оцу ЖовхӀарел чӀогӀа вуьйцу-кх иза. Значит, и нохчийн къоман дуккха адам арадаьлла цигахь, значит, и чӀогӀа везавелла хилла-кх массара, и чӀогӀа лаьрра-кх цигахь дона. Дан хӀума ма дац и вай. ХӀа, и дац и. И везавалар дац и. Просто хьан кхетам ца хилар ду, хьо гӀазкхаша ӀегӀавеш хилар ду, дуккха а хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча оцу Темирхановел чӀогӀа къонах ву ЖовхӀар. Кхетий? ЖовхӀарс, цо цхьа йоӀ бахьана чӀир яьккхина а, ЖовхӀарса церан къоман цӀе яккхийтина ву. Церан къоман цӀе яккхийтина стаг ву и. Кхетий? Но тахана и наоборот бехвеш ву-кх тахана. Цхьа бух ма буй цуьнан, цхьа нара хьабоху, цхьа хьан лар ма юй цига хьайогӀуш. Любой пачхьалкхе хуьлуш ма дай и хӀумаш, цхьа а пачхьалкх ма яц. Примерно хӀинца Саудовская Аравия цигахь уьш, церан режим ю, церан боьха система ю, цигахь цхьа хӀума ала йиш яц. Любой пачхьалкхе хуьлуш ма дай. Цхьа пачхьалкх яц, Казахстане критиковать войтур вац президент. Цигахь сразу церан вуьй Ӏедало. Иштта режимаш йолуш меттигаш хуьлу цигахь, дона, свобода слова йоцуш дуй. Юсуп-Хьаьжи, ЖовхӀари цхьа противопоставлять дан хӀума дац цигахь дуьхьа-дуьхьал хӀитто. Цигахь хӀун ду, ший къонах ву, Дудаевн неӀ, къоман неӀ буй, хӀун неӀ хаьржина, къам муха даха деза аьлла. Цхьа более хӀума ду. Юсуп-Хьаьжа ледара вац, цхьа хӀума дац цига цхьа сравнивать ХӀинца суна хӀун го, Жовхар неӀ къоман неӀ бу. ТӀаккха тахана и нохчийн къоман маьршо неӀ буй, эца Жовхар схьакховдийна, тахана дуккха нахана, гӀазкхашна, кхечарна, Ӏаьрбашна безар бац. Суьйлашна безар бац. Нохчийн къам маьрша а долу. Ну, Юсуп-Хьаьжа дӀадекъа новкъа вац, цхьанне Юсуп-Хьаьжа. Новкъа вац. ДӀадекъа. Но и неӀ буй вай нохчийн къоман маьршо неӀ, эцунна реза боцуш дукха нах хир бу. И эцу некъа тӀе вай ца довлийта къахьоьгур долуш. Юсуп-Хьаьжа динарг ди. Но хӀара неӀ опасный неӀ бу. Дуккха нохчашна гӀазкхаша бохкабелла, нохчий бойуш, хьийзош делла, тахана ток етташ, шнур Ӏуьттуш, вай ца лелош хӀумаш тӀе нах буй до бохкабелла. Нохчий шайн юханехьа и Жовхарс кховдийна некъа тӀе гӀоьртуш, и нохчий реза хир бац, гӀазкхий хир бац, дукха нах хир бац, суьйлий хир бац. Суьйлий юханехьа вайна тӀехь чекхбовла луур ду, нохчийн къам кӀел а кхоьссина. ХӀунда аьлча нохчийн къам чӀагӀделча луур дац суьйлашна, хӀунда аьлча суьйлий цӀера цӀе барт хир бац. 32 народности ю цигахь. Церан цӀа пачхьалкх хир йолуш яц. ГӀиллакхаш церан дац, хӀунда аьлча 7 века эца Ӏаьрбаша охьа а таьӀна латтийна бу уьш. Уьш шайн бала а беш, маре а бохуьйтуш, шайн вешийниг а ялош, лелла бу уьш. Суна жима волуш дагадогӀу, иштта белаш дуьйцуш. Иштта цхьа майрачо лечи, тӀаккха иштта весет дина, тӀаккха цига тӀаккха велча юха зудчо вашас аьлла-кх иштта, мичахь ду цо яздина кехат, хӀун ду, мила ду цу тӀехь яздина, иштта аьлла, дӀа иштта, хӀара хьуна дӀалуш, бахам дӀалуш, тӀаккха кхин цхьа хӀума ала эхь хеташ шена, хӀун ду хьан ала, со хьуна дӀалуш аьлла. Суьйлий лелош хилла эца Ӏаьрбаша охьатаьӀна, хӀунда аьлча цигахь мел берш хьалхабевлларш Ӏаьрбой хилла. Арми, арабский арми хилла. Цара и шайн законаш латта а деш, уьш первый высший сорт хилла. Суьйлий мел берш, букъ берш второй, третий сорт хилла. Церан бакъонаш ца хилла. Цара уьш до гӀазкхийн крепостнойш санна использовать беш латтийна хилла. Уьш бу уьш уцбий, шамхалш, ханаш церан хилларш, царехь бевлла бу цара. БогӀуш хьабаьхкина. Цара и къам, церан гӀиллакх-гӀуллакх мел йолу дӀаяьккхина, шайн Ӏаьрбоймаш ду даржий. Но и Ӏаьрбой бохкалц суна хир бу аьлла ца хета шен вешин зуда ялош, кегий бераш далош, гергарлой балош, хила хир бац уьш ша. Царна луур дац, хӀунда аьлча вайна хьалха шайн хьал го царна. Вай маьршо езалийтар, маьршо яккхар, ну, хӀун дира гира-кх вайн, вайн маьршонах? Бусалба дин тӀе дерг дӀаделира-кх вай. Цундела Жовхар схьакховдийна беа, на все времена неӀ бу. И безар бац, цундела Жовхар везар вац. Юсуп-Хьаьжа хестор ву эцу стага, но Жовхар цунна везар вац. Хила, Юсуп-Хьаьжа хестош волчу Жовхар цунна везар. Везар вара иза, ветеран. Веза а веза нохчаш, дуккха нохчаш, тахана веза а веза Жовхар, поддержать во. Но и дукхах болчара и цхьа, и ваийтина варий, цхьа, хӀинца цхьа боьхамаш дуьйцуш, цхьа, хӀинца кхидӀа болу Ӏуьйла цхьа религиозный волна тӀехь хилла болу нах санна айа ца варий, и шадерг и гӀазкхи болх бу иза. ХӀунда аьлча и вай первый пачхьалкх кхуллуш хенахь, оцу пачхьалкхехь коьрта веана, къомо айа вина стаг ву иза. Цундела грамотный, хьекъал долуш стаг хилла а ву. Тахана вайн гуш ма ду хӀинца и Украина хьалоцур вай. Оцу Украинехь. Мурад, цхьа хӀума хаьа суна, хӀара Дуда реза ца хилла нах буй, вот первый тӀом балале. Дуьйла хилла нах тӀом баьлча реза луьйш хилла болу нах бац. Кадыров Ӏедал деача, дружно эцу балхам бахара уьш, и власть обслуживать еш Ӏаш а бу. Именно Дудана луьйш хилла болу нах бац, реза боцуш хилла нах. ХӀара Кадыров Ӏедал балха бахана, тхан юьртахь-м ду иза. Эцу Ӏедал балха а яхана, эцу йохкуш ю къоьмаш яц. Да, да, аса боху ду. ХӀинца оцу Украино тахана пророк вина цу тагах. Кхетий, пророк. Кхечу къомо возвина-кх иза. Шен къомо чула чӀогӀа возвина-кх и кхечу къомо. Значит, оцу стага бинарг боккха пайда бу оцу дуьнен чохь. Нормально йолу пачхьалкхаш, къаьмнаш лоруш вуй хьан къомах волу стаг. И ахь кхин а чӀогӀа лара везаш ву иза. Оцу дуьнено дӀатеттина вуй и стаг. Если дуьнено Ӏан къомо волу стаг дӀатеттина валахь, хьуна юьхь Ӏаьржо ю и. И хьан къомо волу стаг вуй? Иштта ду иза. Цхьа олуш хӀума ду-кх вай. Хьо хьайн махкахь волчу хенахь, ахь гӀо дахь а, дика дахь а, хьан гергарчу некъан юьхь ю хьуна ахь еш ерг. Хьо хьайн махкара араваьллачул тӀаьхьа, ахь гӀо дахь, дика дахь, хьайн къоман юьхь ю ахь еш ерг олуш цхьа хӀума ду. ХӀинца, Мурад, Украинехь кхин бен яккха ца йолийна памятникаш, Украинехь тӀом баьлча. Но тӀом балале Львовехь, Западная Украина, Ивано-Франковскехь, цигахь яра памятникаш, уьш возмущаться деш. А хӀинца по всей Украине яккха йолийна зуда памятникаш. Но хӀорш украинцаша тӀаьхьа яккха буьйлабелира, шайна тӀехь хаа дезаш. Но прибалтийский, Литва, Латвия, Эстония, цара вуно дукха хенахь дуьйна дӀа яьккхинера, гӀазкхаша возмущаться деш, церан посолаш вызывать деш, уьш дӀаяха бохуш дуьйна памятник. Украинцаша хӀинца яккха буьйлабелла шайна хаа долу делча. ХӀунда аьлча Украинехь маьрша хӀун ю хууш дела? Ветеран, оцу Украинехь и хууш нах бу. Украинехь болу патриоташ буй, уьш вообще цхьа дӀабаха дош ала битина бац, хӀинц-хӀинца бен гӀазкхех дӀакъаста йолаелла яц и Украина. 22-й годехь. ДӀакъаста, иштта тӀаьххьара и церан жӀаьла ара а кхоьссина, иштта дӀабуьйлабелла уьш, гӀазкхий тӀелетта царна. Украинехь патриоташ бу. ГӀарчӀел. Ара, хӀинца Украина яхь, церан голос, Западная Украина хьалхо йиллинера цара. Церан голос гӀазкхиш, вообще, вай хӀинца, вай голос муха ю тахана массо а меттехь заткнуть йина ю-кх. Мичча сайташ чохь, мичча, хьо мичча хӀуъа деш валахь, пайдехь долу хӀума дуьйцуш болу нохчий гасить беш бу-кх массо а меттехь. Иштта гасить бина бу уьш а. Иштта цхьа хечи айланаш ю вайна юкъахь йолу санна цхьа хӀуъа мага мегаш, хӀуъа леладеш йолу. Уьш ай-айина, уьш хьаялийна цара. ГӀазкхаша. И ду и шадерг, цундела кхана-м айалур ду хьуна цигахь, суна сайна лично хезна-кх украинский патриоташ къамел деш, шайна юкъахь дуккха а цу гӀазкхашца дог-ойла йолуш, цаьрца Ӏа лууш, царна дезарг дуьйцуш хӀинца а дуй, хӀинца и тӀом боьдуш болушехь. Царна дезарг дуьйцуш журналисташ дуккха а хӀумаш шайна юкъахь ю, шайна хаа шадерг, просто шайн тахана и лело хан яц, шайн боьдуш тӀом бу. Шайн тӀом хӀума дӀабирзина цхьа йист яьллачул тӀаьхьа шаьш полностью шайн мохкахь дерг шадерг нисдийр ду шаьш бохуш, къамел деш хезна со цара. Цундела цара цигахь ю и жӀаьлеш. Кхетий, церан шайн жӀаьлеш, церан къомах йолуш, дуккха а жӀаьлеш, цу гӀазкхашна дезарг дийца а дуьйцуш, лела а деш, лелаш, вайна юкъахь муха ю? ХӀокху Европехь мел дукха ю? Мурад, соьца. ХӀокху Европехь мел дукха ю? Оцу гӀазкхашна йохкаелла йолу жӀаьлеш вайна юкъахь мел дукха ю? ХӀинца соьца комнате Ӏаш ву украинец. Одессера ву, ждун ву хӀара. Ждун ву хӀара. ГӀазкхий толу. ХӀинца кхин хӀума ца олу дуьххьара шен къамел долчу аса дӀасацийна. Ждун ву-кх. ГӀазкхий хьабахке хьоьжуш. Сатесса дац. Одессера ву хьуна. ХӀинца уьш бу-кх уьш, бу-кх уьш. Со волчу балха тӀехь ма бу уьш. Мел дукха бу, хьан? ГӀазкхий боцург, ша верг бехке ву-кх царна. ГӀазкхий цӀе ца йоккху-кх цара вообще. Америка бехке хета хьуна царна, Европа бехке хета хьуна царна, шайн Зеленский вообще заклятый враг ву боху цара. Ша верг бехке ву, мостагӀа ву-кх царна, и гӀазкхий, Россия багах ца йоккху цара. ГӀазкхашца хаза любезно общаться деш ю хьуна, гӀазкхий мотт буьйцуш ю хьуна вовшийн. Шош царна юкъахь я ма ю уьш, вайна юкъахь ю-кх уьш, тахана гуш яц вайна кхузахь 95-й номерш хӀиттина лелаш кхуза, кху Европехь йолушехь ю-кх уьш. Яла-яла оцу кийрара и гӀазкхий дӀа ца ваккхалуш лелаш хӀокху Европехь йолушехь, ваха хуьйшуш, те а боьрша а ерш, я из России, из Чечни бохуш, Ӏаш яцара зудчаш кхузахь. Царна хӀума олучехь ма дац кхузахь. Кхузахь ма йора боьрш йоцу пхьагал шорта. Украинчам кӀезиг баьхканчух тера ду, Европе ду, Россияра, хӀу ю, Россия ба, Луганскери, эцари, гӀаьскхи ю шу кхайгӀанаш, кхузахь баш украинча болчух тера дац. Украинча бу. Бурак, украинча бу просто. Буйти? Бу стопроцентный украинча. Сон бахьанеча, хийла хӀокхуьш, дӀайоьлхуш, хьайош хӀокху цхьана лагерехь ма бай уьш дукха Украинера хьабалийна. Бега гӀаьскхи ботт буьйцуш хуьлу уьш гӀовши тӀаккха, чо тап. Украинча бу стопроцентный, просто Ӏуьйла гӀаьскхи Россияс граничить ца деш йолу меттигаш юй, цигара украинча бу уьш. Уьш уже цхьа обрусеть дина, гӀаьскхех дӀа а тарбелла, иштта нах бу уьш. Оцу Польши, оцу агӀор берш чисто шайн украинский шайн дог-ойла йолуш, яхь йолуш шайн патриоташ бу шайн. Да, на самом деле, примерно советский армия хилчарна дойзур ду и хӀума донуш, гӀарчӀа кӀентий лури чистокровный украинча ба, сайра мотт буьйцуш, дӀай-сай шайн мотт буш дуй. Так, хӀинца и 2004-5 году Ющенко дона, дӀахӀоьттинчу хенахь вай цӀахь дӀайоьдуш мясорубка ю, цо а ца элира, и вон, цара отравить вина талхийра вон, и дӀовш тоьхна Россина, дӀовш малийна. Цхьа дош ца элира цо дона. Йо после него вара, я до него вара, и Кучма, я цо а ца элира, дӀавала малийла, пал ма кеге цу цӀахь, нохчи ма бу ахьа, охьуш дона аьлча. Встречах цхьа дош ца элира цара, цхьаммо. Вот они тоже. Бахьа ма ца баьхьа. Вайн тӀехула дуй, вайн тӀехула цу пачхьалкхе хӀума алахь, цхьа пачхьалкх дуьнен тӀехь даьжа яцара, даже Китай ам ца яхьна цаьрга дош аьлла. Боьршал ца тоьхна цу пачхьалкхана. Тоьхна алал цхьамма дас. Цхьана пачхьалкхана ца тоьхна. Вай цара яхьа-яхьана до Каспийский морфлотера хьан чу тоьхна дона, и земля, ракеташ сийна цӀе хьалтоьхна дона, къемат де ма дара эца Калинин посёлок, я центральный рынок, я прямо дона, кисташ, кортош болих нахана тӀера. Уьш-м до первой войны толуш ма ярий цаьрга дона. Шайн и массо и съёмкаш яхьа-яхьана, хӀо дуьненан массо маьӀ дӀай-сай кхиссинчу, цхьана пачхьалкхо ца элира, и хӀу йош лелийнарг, и хӀу дош динарг аьлла цига. Цхьана пачхьалкхо. Я цу Украино ца аьлла, я бусалба пачхьалкхо ца аьлла, я цхьанне дас цхьа пофигу дара. Шоло, суна иштта и оьккхуш гина яцара суна, и ракета яц. Вай, просто да, цхьа даш юккъул бах, дера гӀоран нур цигахь гина суна, со нийса тӀекхечара цигахь. Куьйгаш дуй, уьш дойлера цигахь, тӀера нехан куьйгаш даьхна, куьйгаш дойлера, тӀе хьакхечу хенахь. Кортош даьхна, бархуш тӀе кортош даьхна. Ну, гӀалахь цара еттачен тхо дӀалойчу кхин чохь хилара, юха ламчу хьалаваханчена, эртан дукъ тӀехь дара тхо, тхо гучу дойлера тхо, и базан цига тӀом бина, лазийна ша еттачуьра арадойла, эца эртан дукъ тӀе дойла дара, Хьажи ойла агӀор. ДӀадугӀу тхо пхиъ цига ене, гӀазкхи бу бац цхьа разведка а йой, эца Хьажи ойла йистехь йолу пост гаг вай, юха ву до, юха дӀагӀоьртина, буьйсанна дуй. Шим гено иккхари, тхуна тоьхна юкъ цаьрга. Тхо арадойли хаьа, примерно квадрат жим гена галбойли буьйсанна. Да таво дика гира тхуна и йоьккхуш и ракета яц. Кассетная. Ирш яхьдарий, цо и йоккха меттиг хьалаьцна. И мел йолу осколок буьйсанна юкъ гуш. Просто тхуна жим гена йош, цхьанне ца кхийтара, вот, эццахь буьйсанна вуно дика гой, эццахь гина-кх суна ракета ю, я вуьш, гӀали чохь етташ, тхо дӀалойчу кхин хилара, но дукха еттара цара гӀали чохь. Ирш я, просто эца буьйсанна, и просто и шен гича хуур ду-кх, и хӀу яра, и мел опасный хӀума ду. Ян и мел осколочный цара кассетный тоьхна. Вот цхьа мел хатта, может, метро 200 дехьа иштта иккхар-кх тхуна. Тхо-м до дукъ тӀехь дара до, цхьа лакхахь иккхар иза, иштта тхан уровнехь иккхар, но до лакхахь, лахе яра цигахь. И иккхана бухахь лахе яра, тхо дукъ тӀехь дара иштта. Йиттан первый тӀем тӀехь йиттан до, лам чу йиттар цара первый тӀем тӀехь. ГӀали чу ца хаьа суна, но первый тӀем тӀехь лам чу йиттаре хаьа суна, ракеташ юй цара. А второй тӀем тӀехь мел ю метте етташ яра. Да, и вообще, боьха пал ма бу. Ас боху гу ду хӀинца, примерно тӀехула, вайна тӀехула дац, вайн нохчашна тӀехула, цхьа пачхьалкх яц цхьа дош аьлла. Я эр долуш. Уьш вайна чохь, вайна дуьш ду вай. Бура, Вайна дуьсу албас, массо а хӀума ду, вайна чохь дуьсу вайна, и вайна тӀехь дуьсуш ду, и массо а вайна дуьсу вайна, и массо а сингаттам, бала, гӀайгӀа. Аьллера вайна, Бурак, дош а аьлла, бахка а баьхкина, Нохчийчохь хилла, Америке кхайкхина, Англи кхайкхина. Но вайна ца хиъна дош ала, муха ала деза, хӀун лело деза, вайна ца хиъна, вай ваьш къахкина бу дуьне. Бурак, цхьа а бехке вац кхузахь. Цхьа а обязанный вац. Эцу Украина пример ю вайна тахана, шен пачхьалкх йоллушехь, оцу Украинан гӀо ца деш, и Крым цаьргара хьайоккхучу хенахь, вай Нохчийчоьла йоккха территори ю и Крым, и хьайоккхучу хенахь цхьамма а гӀо а ца деш, тергал а ца беш, Ӏадбитина ма буй и украинаш. Ну, къар ца луш, тахана оцу Трампс хьалоцур ву, оцу Трампса отказ деш, Зеленский бехке веш, Путин бакъ веш, оццул и хӀумаш лелошехь, всё равно къар ца луш, цхьа шайх дуьне къахка ца деш, шайн хӀуманна добить ца деш бу и нах. Иштта бен хуьлуш дац и хӀума. Иштта бен яккхало елуш яц и маршо, и пачхьалкх. Вай боккхий гӀурт кегина, Бурак. Вай Америке дахча исламский государство еш ду аьлла. Вместо того, чтобы, дон, тхо демократический пачхьалкх ю, тхан конституци ю. Тхуна шуьца юкъаметтиг лело лаьа, тхуна гӀо де, оцу гӀазкхашка провокацеш ма лелайта, тхуна даха лаьа, кхидӀа лаьа, шуьца тхайн кхидӀа а дальнейшем юкъаметтиг лело лаьа, бохуш, хаза грамотно, чётко къамелаш дан дезашехь, исламский государство кхуллуш ду тхо, бохуш лаьа. Вайн шариӀат деза. Иштта вай лелина Ӏуьйла Американо цхьа ахча, суна цхьа подробносташ ца хаьа царех, ИбрахӀимна царна дика хаьа и хӀумаш. Вайна ахчанца а гӀо дан гӀерташ хилла ю и Америка. Англи а ю вайна гӀо дан гӀерташ хилла. ХӀокхара отвергнуть дина ду и шадерг гӀазкхех Ӏеха а белла. ГӀазкхий шаьш ахча хьалур ду, цаьрца долу юкъаметтиг ма лелае аьлла, Масхадов Ӏеха а вина, цуьнга отказ дайтина. Америке вахана цӀа веача, дийна го баьккхина, вахьал тӀегӀиттина лаьтташ журналисташ болуш, хӀун аьлла хета хьуна Америкаца дерг дӀа а схьа а аьлча, оцу Россиял тысячи раз опасно ю тхуна Америка бохуш къамел дина ву и. Вай Ӏовдал хӀумаш, вай ваьш лелийна ду. Бурак, вай цӀа вай ваьшка хьовса дезаш ду, вай талла дезаш ду хӀара ша долу хӀума. Вай вайна гӀо ца дирий, цхьамма тергал ца дирий аьлча, дӀадолуш дац хӀара. Дина я ца дина, я дан гӀерташ бара, я бацара, хӀокху хӀуманна тӀаьхьакхиъ копать дан дезаш ду хӀара хӀума. Кхун бехке мила ву хӀара ша болу кӀур, хӀокху тӀе бала бойтуш повод яларш муьлш бу хьовса деза вай. ТӀаккха хуур ду вайна хӀара шадерг хӀун дара. А так вайна обязанный вац цхьаллиг цхьаъ ван а веана, шун гӀазкхи тӀелетта, тхо хӀинца шуна тӀегӀуьттур ду, всё, давайте бохуш, цхьа а вац обязанный. Вай дуьххьара гӀазкхи тӀелеттачу хенахь цхьана Делан къинхетамца, цхьана агӀор, уьш цхьа арабовлар хилла, цхьа иштта, цхьа промежуток яьлча, эццехь момент использовать ян ца хиъна вайна. Вай боккханиг телла бахьа бен эццехь. И ду хӀара шадерг хилларг. Оконцовке тӀехьа Ӏаьржа байракх тоьхна вахьа хевшина, Американи, Англини, Израилани тӀом кхайкхира вай, тӀелеттарш, гӀазкхий. Березовскийна тӀаьхьа хӀоьттина лелара, Березовскийна тӀаьхьа ду. Уггар тӀаьхьара динарг хӀун дара вай? Сирия дӀахьовсийра вай, тӀаккха ИГИЛ-ан байӀат дира, представьте, вот цо 89 годехь дуьйна дӀадоладелла дагадогӀу со, 89-й цӀа вара цхьа митинге воьдуш вара, Хожа Ахьмад Бисултанов вара, эцхьана араваьлла, юха Яндарбиев вара. Ну, с этого хен дуьйна дӀадоладелла хӀума дара иза. Представьте, вот, юха Дуда а вена, къоман маьршо, пачхьалкх конституци принять дина. И потихоньку продвигаться деш мича дахара? Конце ИГИЛ кӀел даха байӀат деш нохчий. Представьте, и пачхьалкх валгӀерча дера бац. И хьан президент дийр? Цхьа ИГИЛ юкъадахча вай нохчий хила ма ца хуьлу, эца ИГИЛ юкъехь нохчий цхьа хӀума дан ма дац, цхьа вай нохчий хӀумаш леладойтур ма дац. Царна кӀел а ван валла везар ма. Единственное, Нохчийчохь цхьа эмир хӀоттор ву, цара нохчий юкъера хӀоттавахь. Всё, эца халифат юкъехь, ИГИЛ юкъехь Ӏийр ву-кх, арабский халифат юкъехь. Вай нохчий хир ма дац. И дира-кх кхара, вай тӀаьххьара, вай динан кӀи дукха эца юкъа дахана, ИГИЛ юкъа дахана-кх вай тӀаьххьара, цига байӀат де, и дара-кх вай динан. СС ма вевза шуна массарна, вевза, бӀаьргаш кӀелола хьал, маймалин санна маж яьлла лелаш волу Муслим СС бохуш ву-кх цхьа акха стагах тера волуш, цхьа радикал. Цо деш долу къамел ца хезира шуна? Вай мохк маьрша баьллехьара, мегар дара, со кхара цхьамма признать ца дичи а, мегар дара-кх вайн мохк маьрша баьллачахьана бохуш. Кхетий шу, и нах, и нах бу-кх вай марш, вай пачхьалкхий бохуш, буьйлабелла лелаш бу-кх и нах. Цхьаммо признать ца вичи, мохк маьрша баьллачахьана мегар дара-кх. Европе Ӏаш ву, халифат езаш вара, Европе Ӏаш ву-кх. Не, и Европе Ӏа, и Африке Ӏа, и ма дац и ветеран. Хьан мохк маьрша баьлча хьо цхьамма признать ца вичи мегаш ду ахь хьайна бохуш хилча, и 100% оцу стеган даг чохь къам дан а дац цуьнан, вообще бала бац цуьнан. Это доказывает, что цуьнан оцу къомаца вообще бала бац цуьнан. Кхетий хьо, цхьамма хьо признать веш ца хилча, хьо хӀун маьрша хуьлуш ву, хьо муха ваха волу, хьо хӀун дан волу хьо? Миллион, 2 миллион, почти 3 миллион къаман, хьо хӀун дан волу, хьо цхьамма признать веш ца хилча, цунах хӀун маршо хуьлу? И маршо хьанна оьшу? И нах бу-кх вайна массо а Ӏуьргахула буьйлабелла лелаш, и бред юьйцуш. Церан коьрта чохь дерг вай дика кхеташ ма дуй? Церан. Аьлчи, Мурад, ладугӀуш нах бу хаьа, ладугӀуш нах хилла те дуьйцу-кх. Тан галдаьлларг хӀун ду цаьрга, ладугӀуш нах бу-кх. И ма ду вай галдаьлларг халкъехь дукха бу-кх. Абу Хьамзега ладугӀуш бу, цунга ладугӀуш бу, Тузике ладугӀуш дукха нах бу-кх. Тысячами. Не один, не 2000, вуно дукха хуьлу-кх церан хьажа, ладугӀуш нах бу-кх цаьрга. И цхьаммо хаттар ца до, багӀа? Тузик хьалоцур вай. И Дала ма бохху, и Делан закон долуш, и Нохчийчоь ца хилахь, суна хӀара Швеци мегаш ю бохуш, къамел дина волу Тузикиг цхьаммо хаттар ца до. Хьуна и Швеци, хӀокху дуьнен чохь самый чӀогӀа демократи йолу пачхьалкх ю шуна и Швеци. Уггар чӀогӀа демократи Швецехь ю хӀокху дуьнен чохь. Уггар дукха бу ала мегар долуш атеисташ бу оцу Швецехь. Оцу Тузикиг хаттар ца до-кх цхьамма а, ца дира-кх цхьаммо а. Хьажа, Тумсо, хьуна и Швеци хьуна мегаш хилча, нохчийн къоман хӀунда ца могуьйту ахьа и Швеци тӀаккха? Хьуна мегаш ма ю иза, хьуна ахьа хьайна мага а магийтина, хьо ваха хьа а веана, цу Швеци охьа а хиъна, вехаш ву хьо, довольный а ву хьо. Хьо Дала ма бохху, и Нохчийчоь ца хилахь, хьайна и Швеци мега боху ахьа. Ахьа нохчийн къоман хӀунда ца могуьйту ахьа и Швеци ца боху цуьнан цхьанна дас. Билакиев ду-кх хьуна, Мурад. Билакиевс баьркх, бусулба дин шар юкъера цхьа хӀума дӀа ца даккха. Ша мел долу нохчийн хӀума дӀадоккхур ду. Юха хӀара Пономарев ваьрга кхечаьрца цхьа вахий къамелаш деш ву-кх, сабар де. Цигахь ала хьуна бусулба пачхьалкх хӀотта ван гӀерташ ву, шарӀ пачхьалкх. Джихад дан гӀерташ ву. Цига ала, хӀара ма ву, нохчийн мел дерг дӀадоккхур дара ша бохуш, цаьрца вахий Ӏаш ву-кх. ХӀара Закаев представитель Польши. Бусулба пачхьалкх яц. И бусулба пачхьалкх суна и мегаш яр-кх, например, оха дуьнен чохь уггар дика дахар долуш и пачхьалкх ялахь. Ну, я ма яц и цхьаннахь, нету её. Я ма яц оха дуьнен чохь цхьаннахь йоцуш йолу пачхьалкх. Элементарный велосипед а ца хууш волу нохчичо муха йийр ю и, оцунах кхеташ вац со. Оцу бусулба пачхьалкхашкара миллионами и бусулба нах хӀокху Европе, Западе хьауьдуш бу-кх. ХӀокху бий ког тесна, хӀокху Европехь, оцу Западехь бий ког тесна бохкуш бу-кх и бусулба нах. ХӀорш хӀун бусулба пачхьалкх юьйцуш, со кхеташ вац, хотя бы хьан мукъа юьйцуш ялар и муха хир йолуш ю, адамийн дахар муха хир долуш ду, хьан мукъа дуьйцуш делар и? Суна хьагина йолу бусулба пачхьалкх примерно хӀинца хьалоцур вай самый радикальный, уггар чӀогӀа и бусулба дин дуьйцуш, и бусулба дин айа дан гӀерташ йолу Афганистан хьалоцур ю-кх вай, уггар чӀогӀа радикальный бу-кх уьш данный момент хӀокху дуьнен чохь. 60-й годашкахь коьрта просто йовлакхаш тахкийтина цара зударшка. 80-й, 90-й годашкахь тӀе и шаршуш охкийтина цара цаьрга. Тахана уже тӀе галиш а оьхкина, хьалха бетта тӀе сеткаш тоьхна-кх цара царна. Полностью чучалаш йина-кх цара цу зударех. Вообще нахана юкъахь йист хила йиш яц цуьнан. И бусулба пачхьалкх ю иза. Гиний шуна Афганистанехь дерг? Дуьйцуш товш дац, цхьа бидала бахьана бохкуш бу-кх и нах. Цхьа муэр тӀеоьхкина, цхьа галиш ду, хьалха бетта тӀехь цхьа сеткаш ю тоьхна. И хӀун ю ца хаьа хьуна, цхьа ходячий, цхьа хӀумаш ю лелаш. И бусулба пачхьалкх юй и? Я и муха ю иза, я хьан мукъа дуьйцуш далара хӀокхара? Устройство исламского государства, концепция и так далее, программа. Дахар муха хир ду адамийн, обеспеченный, нужда йоцуш, медицина, экономика, арми, учёба, образование и так далее. Шадерг и муха хир ду, хьан мукъа дуьйцуш далар, может, ойла йийр яра-кх цунна. Бусулба пачхьалкх бахарх дӀадолуш ма дац и хьуна, и хӀума хьуна тӀедагӀахь хьоьга и дӀадаккхалур долуш хӀума ма дац и. И кхана лам хьуна Ӏуьйра цхьа фантазишкахь хьуна цхьа хаза хьуна дийца а дийцина, кхана лам цхьа хьерабевлла нах цхьа коьрте а бехкина, охьахевшича боху ас, вообще боху ас, и хилча боху ас. Пример елош. И хьуна моьттург и ца хиллехь, хӀара бусулба пачхьалкх яра аша юьйцуш ерг, суна йийцина бусулба пачхьалкх хӀара яц, аша лелош дерг бусулба пачхьалкхехь я бусулба динехь дац, ала хьан йиш хир яц хьо дукхаваьлла, хьо сразу хьа а лаьцна тахана цӀа болчара дӀа а вуьгий, шайн нахечу 18 войтуш, галваьлла вуй, жин чу даьлла вуй, наркоман вуй, дӀаелла ву муй бохуш, опустить войта, а цара хьо, именно хьо вуй, суна моьттуш хилла йолу, суна йийцина йолу бусулба пачхьалкх яц аша хӀоттинарг, аша лелош долу бусулба дини шариӀати, хӀара Делера хӀумаш дац, шу, аьлла, хьо лично, хьо воллахь, хьо кач тӀера лаьцна дӀа а вигина. ХӀара АллахӀан законна дуьхьал ваьлла ву аьлла, я хьан корта боккхур бу, я хьо пожизненно чувоьллина шайн новкъара дӀавоккхур ву. Цул тӀаьхьа хьоьга и сацалур дац. Цундела и хӀума цӀа хаа ма деза, и хӀун ду хаа ма деза и вайна. И мел кхуллуш верг вац, и бусулба пачхьалкхи, и шариӀат мел дуьйцуш волу нохчи демократический Европехь ву-кх. Цхьаллиг цхьаннахь цхьа пекъар, цхьа декъаза бевлла, цхьа кӀела бисина, цхьа бусулба, цхьа пачхьалкхехь, цхьа гӀийла, цхьа поппарехь дина цӀено чохь лаьтта дечигаш тоьхна, оцу тӀе а вуьсуш, гӀатта а гӀоттуш, шен эцу эмкал хӀума а лелош, Ӏаш волахьара а, понятно, со бусулба стаг ву, хӀара дуьне хӀума яц, вай бусалба хила деза, иштта хила деза вай дуьненахь бохуш валахьара а, я понимаю. Европе а веана, охьа а хиъна, бусалба пачхьалкх йийцар несерьёзно хӀума ма ду и. Ва хьо Европе веана хьо хӀинца, хьо нормально Ӏаш ву хьо, нормально социал оьцу ахь. Кхин сом-ком яккха вариант ю хьан, цхьа нужда яц, цхьа медицина ю хьан кхузахь, берашна учёба, шаерг ю хьуна садик, шаерг оплачиваемый ю хьуна, хьан гӀуллакхаш дика ду. Ва оцу къомах къа ца хета хьуна? Хьо и Афганистан, и Иран, и ша болу и гӀурт оцу къоман тӀебилла гӀерташ лелаш ву хьо. Ва цкъа хьайна тӀе хьагайта и цкъа. Хьо дӀа а гӀой царна хьайна тӀе хьагайта и. И хьайн бусалбал гайта, и хьайн эхарт, хьайна хӀара дуьне дош ца хетий, хьагайта цкъа хьайна тӀе, гайта ма деза, ахь Европе веана, суна Швеци мегаш ю бохуш Ӏаш ву хьо. Нохчашна ма гайта и. Ца, хӀокхара Афганистан нохчашна хӀокхара хьехам беш, афганцаш чӀогӀа нах бу, хӀара вай бусулба, хӀара вай бусулба бу дера. Зударшна тӀе хӀумаш доьхна цара, зудчунна тӀехь чӀагӀбелла, но и вовшийн тӀем гӀерта уьш, иза дӀа ца даккхало-кх цаьрга. И нах къонахой бу бохуш, афганцаш гӀазкхашна дуьхьал тӀом бира. Уьш чӀогӀа нах бу бохуш, нохчий хиларх бохкуш. Хеташ. Вай вовшийн тӀегӀерташ. Вовшийн тӀегӀерташ бу-кх уьш, зударшна тӀе галеш доьхна, и боьрша нах вовшийн тӀегӀертар. Боьрша стаг муха хуьлу вовшийн тӀегӀерташ, иза къоман хӀума нормально ду-кх царна юкъахь. И нах къонахой бу, нах бу бохуш. ТӀаккха хӀинца цигахь Афганистанехь тӀом бина Ӏарбой бара-кх вай чохь. ХӀинца дагадогӀу суна иза, цхьана Ӏарбочо дуьйцуш. Цига тӀом бина вара иза, юха Таджикистанехь тӀом бина вара иза. Ну, уьш бара-кх Хьакими, хӀара Абу Саяф вара, и дуьйцуш, цо дуьйцуш дагадогӀу суна, Тунисера. Афганистанехь я Хьаким вара те дуьйцуш даг ца догӀу суна. Афганистанехь долчу хенахь шай. Ну, цигахь берг вообще хӀума дац, Нохчийчохь болу тӀом, и Абу Саяф ву моьтту суна дуьйцуш хилларг. Хьаким эцу хенахь вац. Афганистанехь болу тӀом нохчийн тӀомца сравнить дича хӀумма дац бара-кх. ГӀазкхаш тӀелата 100 километр дӀадоьлху шаьш бара, царнах цхьа пост ю олий. Шай цигахь йоцуш хӀума яц бара, до, и кеман тухуш, ПЗРК-ш, Стингер, вай йоцуш, вай китайский градаш, вай стрелаш ю до гӀазкхаш кеман, уьш шаьш танкашна етта бара цара уьш. Кеман, вай доцуш хӀума дац. Кхузахь автомат эцна лелаш. Цигахь 100 тысяч гӀазкхий хилла-кх Афганистанехь. А население вай 20 сов хилла шуна цига адам. Территори изза хилла шуна. 100 тысяч гӀазкхий хилла-кх. Мел долу дуьнено, Америко, вай Пакистан, Саудовский, мел долу дуьнено гӀо деш хилла, ахча-м ца эцна. Вообще ахча мел деза, герз мел долу луш хилла, цхьа хӀума эца ца уьш. Базанаш кечбеш, тӀом беш, представьте. Вайна шок лоькхуш Афганистанехь нах, вай къонахой, ва цара, тӀаккха нохчаша шаьш ца кхеташ волу стага. О, уьш чӀогӀа нах хилла, уьш цхьа нах хета-кх, сабар де. Хьуна хьан истори хаьий? Хьайн дайша хӀинца тӀекхуьучарна, ва хьан дайша дуьхьал тоха хӀума а йоцуш, цхьа хӀума а доцуш. Эццал йоккха армийн дуьхьал тӀом бина-кх нохчаша. Цхьа а деш гӀо доцуш. Эца Афганистан вай гӀо деш йолу пачхьалкхаш перечислить дича, там десятки, 20 минимум пачхьалкх, уггар кӀезиг ткъех пачхьалкхо гӀо деш хилла-кх царна. Ахчанца, герзанца, представь, Америка. Англино блоупайп бохуш, кеман тухуш ерг луш хилла шуна, американцаша стингер луш хилла, французаша, вай, мел хӀума дӀалуш гӀо деш хилла царна, Китайо гӀо деш хилла царна, Китай тоже их помогал, он да Советский Союзан дуьхьал йолу. Пакистанехь базанаш хилла. Представьте, 20 раз вайл сов население из территорию, цо баха иштта цхьанхьа пост ю олий, масийтта дийнах дӀадолхура шаьш баха, постан тӀелата. А вай Нохчийчохь тӀом боьдучу, вай меллера меттехь гӀазкхий болуш чекхдовла йиш йоцуш, чекх ца довлуш. ДӀахӀиттина, волавала метте гӀо деш стаг воцуш. Вай, тӀаккха вайна иш афганцаш буьйцу, Абу Валид дуьйцу, мел чӀогӀа стаг вара, не проиграл ни одного сражения. Юха тӀаьххьара олу. Абу Валид цхьана динарг динера, Ӏумарс Иерусалим хьаяьккхинера, Мехмед Второйс Константинополь хьаяьккхинера, Хаттабс захватил Грозный олу. ТӀаккха вай даккхий деш, тӀаккха. Иштта пайда боцуш ваккха нохчий. Иштта дӀатоьтту шо, дӀатоьтту, хӀунда аьлча шаьш мел хьеста ду. ТӀаккха хьоь хьан эшар ма лакха олу. Ой, цунна тӀехьа Ӏарбой нашид хӀоттура. Юсуп-Хьаьжа гойтуш хуьлу тӀехьа Ӏарбой нашид хуьлу хӀоттийна. ДӀаяьккхий шен нашид, Юсуп-Хьаьжа нохчий кӀант вара, нохчий къонах вара, хӀа, бусулба ву и. Иштта хӀара цхьа нохчий юкъе хӀара гезаш дуй, вайн юкъе лелош дара, кхаьпнаш дуй, даьржина ду. Пхи сом ло, И водитель вур, ун хата бе, цунна хьалхара шинара яттанера дон. Сом делчан. Абу хӀара ву яра. Усама бен Ладен тӀекхерчо кхера хьегна долу къа дуй цунна тӀекхачарча, Афганистане, Пакистане тӀехь болу лелаш. Юха тӀекхечира цунна хӀара иза важа бохуш. Ва хӀун ду бен Ладен, вай зуламе ма долу вай. И организаци ма ю, и пачхьалкх ма яц. Бен Ладен никто. А вай цунах авторитет цунна хьалха лелча юха тӀом болу-кх вай. Цо хӀун эр ду, ша сом ло, цо сом делла кхана, но теракт шир ю, шара дийр ду, шега далуш эцен тӀом бе, тхан договор подписать дина, тхо ма дуьй, тхо пачхьалкх, ах цо хьуна сом лур дац. Ша дог бичи. Ах, цунна хьалха шинара ятта ду-кх вай. А цунна эмиссар Хаттаб ву. Хьан ваийтина. А Хаттабин цара ду ахча хьадоуьйтуш. А вай Хаттабехь эмир ву аьлла. Шинара ятта ду-кх вай, ах кхара хуьлу-кх вай. ХӀара ахь вуьтуш волу хӀара, хӀун ю, СС Муслим мер хӀокхеран хӀорш шок ца лекхча бойур бац кхеран, баха меттиг яц. ХӀокхеран хӀинца лелийна ган тхо нийса ца хилла олийла ма дац кхеран. Аса нах хьийза бу-кх, цхьаболчара автомат етташ центрехь бой, вукхо урс хьокху, вукхо, юкъ. Со нийса ца хилла, нийса ца хилла, хьо наха вуьтур ма вац. Я понимаю, со нийса вацара аьлла, цхьа кӀезиг хӀумаш дина хуьлу, но ахь даккхий цхьа зуламаш дина хуьлу, со йист, нийса вацара хьан олийла дац, тебя не спасёт. ХӀокхеран нийса вацара аьлча, дӀадоьрзуш ма дац кхеран. Делахь, цхьа а хала хӀума дацара кхин хаза вагӀийна ойла йичарна. Хьо маршонан ойла йолуш берш дукха бацара вай бисна а, я берш а. Иза пайдехь хӀун ду, дац а ойла еш. Пайдехь дерг лело дийца а гӀерташ. Цхьа вовшийн хуьттар йина ший, цхьа вовшийн пӀелгаш Ӏиттар ший. Всё равно вай и хӀумаш дита дитина, цхьана некъа тӀе дӀахӀитталц. Абсолютно дона цхьа пайда хир болуш хӀума дац иза. Цу гӀазкхашна цхьа абсолютно цхьа проблема яц вай агӀо. Вовшийн цӀий ма юьллуш Ӏаш бу. Цхьа вовшийн бӀаьргахь ван везаш вац. Делахь иза гӀазкхи результат ю. Тоьар-м дара тахана, ойла хӀума дара-кх вайна. Суна и радикал вала, и ваххабист вала, и буддист вала, оцу гӀазкхашна хьалха ваьлла, шен къоман зе деш лелаш стаг, и вацахь нохчи, и вацахь суна, со цуьнан цхьа а мостагӀалла дац. Но критик яра иза цхьа а зенехь хӀума дац, критик нормально хӀума ду. МостагӀалла дуй? МостагӀалла хила ца деза вай. Нийса хӀуманна тӀехь, пайдехь долу хӀуманна тӀехь. Мурад, хьамма цхьаьнца дов хир дацара, но хӀинца хьо ӀатӀаш ву-кх, со нохчи ву, сайн махка ву, сайн гӀиллакхашца сан хьоьца дов дац боху-кх. Но ахь хьайн мостагӀа вац бохуш волу радикал вуй, цунна хьоьца мостагӀалла ма ду. Хьо цо мостагӀа ву боху-кх, шен АллахӀ мостагӀа ву, хьо шен мостагӀа ву. Ахь хьайн ву ца боху, цунна хьо мостагӀа ву-кх. Хьуна хьайн маьрша махкахь маьрша ваха лаьа, хьан цунна ца лаьа. ТӀедиллина джихад ду, до судного дня. И Дагестан чу ваха везаш ву, тӀелата. Юха тӀе а летта, цигара ведда хьаван везаш ву, цига нира яьлча. Хьуна тӀом кхочуш чу. ТӀаккха ахь бахьана а вас, хӀокху махка тхо даха дита, хьо кафир ву, хьо вен вогӀуш ву. Цунна хьо адам ца хета цунна. Цунна хьо вер шена тӀехь ду боху-кх цо. Ахь мостагӀа вац боху, но хьо-м ву цунна мостагӀа. ТӀаккха вопрос решиться ца до-кх цунах. Цунна хьо вообще адам ца хета царна, хета цара хӀумаш хезна ма ву со. Царна адам ца хета царна. Хьо до вукху маьждиге йоьдуш вуй, иза тхан кӀетара маьждиг дуй. Чу боьлхучара вукху маьждигаш оьхуш берш, царна уьш вообще бусулба а ца хетара, простой вай нах буй ду, баккхий нах кхечу маьждигаш. ХӀокху чу вогӀуш воцург бусулба вац, хӀара вац бохуш, церан хӀумаш хезна ву-кх чу боьлхуш. Салам дала а ца деза цаьрга. Представь, и нахана ахь хӀун дийр ду? Царна адам, нохчий, вообще, кхечу маьждиге оьцуш хилчий, царна. Ветеран, метта бохур бац те, со ву-кх иштта хӀинца ахь буьйцучарех, и дог-ойла йолуш иштта. Цхьаберш, бакъдерг аьлча, ас эр ду хьуна, цхьаберш байина, вуьш дӀабигна, хӀара цхьаберш уже ойланаш хийцаелла, ниръелла. ТӀом баьлча вообще ниръеллера. Аса боху ду, цхьа дог детта, да, дог детта наггахь нерваш меттахъйовлий, цхьа багара дуьйла, кхин а дуьйла, ну, ас тем не менее бах сан. Оцу вай къоман мостагӀа волу оцу гӀазкхишна хьалха а ваьлла, шен къоманна дуьхьал ваьлла, и вацахь, и муха валахь, сан цуьнца цхьа а мостагӀалла дац сан оцу стагана, цхьа а хьагӀ, гамо яц сан цуьнца. Ну, цхьацца лелош долу Ӏовдал хӀумаш, дуьйцуш долу Ӏовдал хӀумаш хьагича дог детта ахь, хӀунда аьлча хьо цу хӀумашах кхета а кхеташ, оцу хьайн мостагӀчун дезарг цара лелош дог этӀа ахь. И цаьрга дӀааьлча уьш кхета а ца кхеташ, но уьш цхьа на самом деле шайн даг чохь уьш шайн къоман мостагӀий боций хаьа суна, и радикальный валахь, и ваххабист валахь, и нохчи вуй, и цхьа маршо тӀегӀерташ там, цо бусалба паччахьалла кхийцахь, цо ийцахь, всё равно даг чохь шен къоман мостагӀа ву аьлла ца хета суна. Просто цхьа полезный идиот олу-кх цунах, и цхьа оскорбление яц и оцу стагана, хӀунда аьлча цхьа сай по себе сайна судить деш ву со и хӀума, хӀунда аьлча сай со иштта лелла а волу дела, точно хӀинца тахана хӀокху цхьацца болчара дуьйцуш долу хӀума, шен кхера болу кхетам, шен и точно са а хилла ду и хӀума. Но сан тахана хийца ма белли и. Благодаря некоторым людям иштта цхьа самаваьлла-кх со. Но и понимая это, и стаг галваьккхина вуй. Хаьа суна, юха ас кхин а тӀе добить вичи и, цунах суна хила цхьа а пайда бац боху. И ала гӀерта со, сан къомах стаг ву иза, шен дагахь ша лелош дерг нийса а, цӀена а, пайдехь хӀума ду моьттуш лелаш ма вуй и, шен хьекъал долуш лелаш ма вац иза. ХӀунда аьлча хьекъал долуш стаг и хӀуманаш дуьйцур дац, лелор дац, ветеран. Это доказывает, что у этого человека, цуьнан понятие яц цуьнан вообще дуьнен чохь лелаш долу хӀуманца, вайна тӀехь лелош долу хӀуманца цуьнан кхетам бац. Хьекъал ца тоьу-кх цунна. ХӀунда аьлча оцу религиозный волна тӀе хаийна ву иза хьалхе дуьйна, цуьнан чисто оцу религиозный волна тӀехь бен кхин цхьанна хӀуманца бала бац цуьнан. Цу волна тӀехь цунна ша верг мостагӀа веш ву. Дийнахь, буса иштта дӀа чу юхуш ю-кх цунна и дац, окху некъа тӀехь воцург ша верг мостагӀа ву хьуна бохуш. И цо внушить дой, цо бокъална и иштта ду моьттуш лелаш ву иза. Мурад, уьш ца хилийти вай, но уьш эцу тӀе хийшош берш буй мостагӀий? Уьш эцу тӀе хийшош берш, царна ма хаьа шаьш хӀун леладо. Уьш цу тӀе хийшош берш-м, и по цепочке дӀавахчина, и Ӏуьллу Кремле чу кхочуш ма дуй иза, иза-м вайна хаа ма хаьа, и ветеран. И вайна хаьа, и цу чу кхочуш дуй. Ну, цхьа определённый, цхьа серьёзный берш буй, серьёзный бохург ду, уггар лакхарнаш буй, и нах Ӏеха беш, дийнахь, буса царна чу юьтуш Ӏаш болу. Например, хьалоцур вай Тузики, Янгулбаев ГӀари, хьуьлла вай хӀу ю, и нийса вай ю, оцу чохь ю-кх и цхьа татар. Изий, кхин а цхьа цуьнца царна оцу чу гуллуш ю-кх уьш кхин а. Мавританические беженцы. Уьш, иш бу главный берш. Привитайся зі мною, біженка. Это пёс. Чого ти мовчиш? Машвол, приходи свободным. Микол, чё это за... Ваня, чё ты за украинским флагом? Я зайшов к біженцям, я привітався з біженцями. Чому біженці зі мною не вітаються, друзі? Да прекрати. Це якась неповага чи що? Ваня, прекрати. Ваня, то твой папа? Ты Ваня. Голубцы. Подзаборный. Что за агрессия? Подождите. Де ти побачив агресію? Біженець. Ну ти жартуєш зі мною чи що? Агрессию выключи. Де ти бачиш агресію? Я запитую в тебе. Нормально заходи, а то вылетишь. А як це треба нормально заходити? Ану, поясни мені. Ну, нормально там, по-українськи. Ну це як нормально? Як по-твоєму нормально? Вітаю. Ти українець? Ну так я ж привітався з біженцями. Чому ви навзаєм мене не вітаєте? Ну. Біженці. Чи вас образило слово біженці? Ну так ви ж біженці. Направду не треба ображатись. Якщо б ви не були біженцями, я б не казав, що ви біженці, розумієш? Ну. Свободно, свободно. Подожди, объясни, откуда ты вот это вот взял? Ну, я з України, моє вітаннячко ще раз, біженці. Ну ты не біженець, ты українець. Я ні. А чого? Від кого мені тікати треба було? И как бы ты защищаешь родину. Нащо воно мені? Послухай сюда, подекай. Подожди, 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 подожди. Та я скажу тобі, чого я тут. Я зайшов поспілкуватися з цими біженцями. Подожди, на що? Чи ви мене не чуєте, блядь? Ти сам біженець, сидиш в Європі. Подожди, подожди, смотри. Ну ти подивись, де я сиджу, ти опудало, блядь. Ты родину защищаешь, родину защищаешь. Моя родина УССР, ти мене чуєш? А, ты это самое, русский, да? Я українець. Да, какой-то Пушилиновец или Ну, Крым чей, чей Крым? А чей Крим, друже? Ну, по факту. Вот к тебе вопрос, к тебе вопрос. Ну, російський, звісно. А ти як гадаєш? По-русски. Ну, а ти з цим, ти заперечуєш чи що? Еще сюда зашел бы, біженець. Ну, а чому ні? А чому ні, А ты защищаешь, ты Россию защищаешь? Кого мені треба захищати, опудало? Россию защищаешь? Нащо? Ну я ж громадянин України, нащо мені Росію захищати? Ну, Крым Ти що, тупий? російський же. Ти, звісно, Крым тупий, так? російський. Ну, звісно. Російський. Ну, звісно. Кола, Нормально разговаривай. Ты свой хозяйство Нормально це як? Сидиш в Європі. Мавпа, мавпа, а навчиш мене нормально розмовляти? Нормально говори. Нормально це як? Я не розумію тебе, опудало. Нормально среди свободных людей, когда заходишь, говоришь нормально. А де ти побачив свободних людей? Не свой русский мир. Ну ви ж біженці, друже. Ти що, свой русский мир не приносишь, свое вот это обезьянничество оставляешь у себя, свои русские обычаи, свои русские обычаи, свои русские традиции будешь вон своему папе, маме, как у вас там принято, там. А де ти побачив? Сюда зашел, будешь говорить нормально. Не будешь нормально говорить, я тебя вот так опущу, как сейчас. Будешь внизу сидеть и тапать. Когда научишься говорить с людьми, подымешься, и тогда будешь говорить. Давай, вагон курящих, иди. Иштта хӀара хӀумаш ю, хӀара хӀумаш ю шуна чу а юьйлуш массанхьа а хӀинца. ХӀинца нохчий оцу Украине юкъахь йолу и юкъаметтиг юй, и йогӀо гӀерташ хӀуъа дина вай вовшийн гӀортийта гӀерташ. Иза ду, потом жуьгтий. Да, сан мохк чохь ладугӀуш болчаьрга баха, иштта цхьа наивный берш хила ма гӀуьллу хӀинца, и сразу украинец ву моьттуш, а, Украинан цхьа лебуьйлу, и дан гӀерташ чу а юьйлуш, и болх беш ду хӀара къахьпанаш дуй. Там дальше гадалки не ходи. Чей Крым, когда сказали, он говорит: «Русский Крым». То есть это вообще говно натуральное русское зашло сюда и под украинца косит. И цхьа хӀума дара сан, Ибрахим, хьуна хаьа. И Янгулбаев ши пацан дона, церан да, он был судья или кто дона, и цхьа режиме, кадыровский режиме дона. Федеральный судья с действующим удостоверением. А, ас дика ла ца доьгӀу дера боху ас дона. Цара Владимир Владимировича. Бурак, кадыровский режим ю. А цу хенахь цара раскруткаш еш дона, дукха нах зонашка, тюрьмашка дӀа ма хьежина, цу хенахь мегаш вара царна, хӀинца магар хӀун ду те царна, цӀоган кӀел мийра биттина аьлла ца мегаш. Цхьа хаттар динера хьоьга. Кадыровский режим ю вай цӀахь. Муха бара? Вай цӀахь кадыровский режим ю. Яц и тӀаккха вуй, хьан луъург ала йиш ца хилча дуьйна, шайн луъург хьан деш хилча церан. Цхьамма дац цаьрга юха спрос яц, ну, цкъа. И дуьйцуш хилча, нахана бех. Не, до, ас боху, хӀун ду хьуна аьлча, со мишта, со хӀун ала гӀерташ хьуна аьлча, до, цхьа паргӀато йоцуш, иштта цхьа дӀадуьйцуш кхеташ вац со, цхьа. Аса боху, ду, Кадыровс дин ду и тӀаккха. ХӀун? И цӀа дерг Кадыровс дин ду. Цигахь хуьлуш йолу зуламнаш дуьйцу ас хьуна, оцу дӀадуьйцучух ца кхета, цу хенахь царна мегаш ма вара. Собар де, цхьа дӀадуьйцучунах кхета дера, со кхета а кхеташ, хаттар деш ма вуй. Цу хенахь ца аьлара цара, хӀинца шайна цӀоган кӀел режим ю боху цӀахь. Кадыровс дӀахӀоттина цхьаъ ду баха цу цӀахь. Кадыровс хӀун хӀоттина цу цӀахь? Кадырове хӀун ду цу цӀахь? Ну, ты цепляешься цхьа мелочный хӀумаш тӀе тийсалуш ву ас боху. Цепляться деш вац со, Бурак. Ахьа и къамелаш деш хилча, нахана бехк буьлча дац. Не, цо цхьа къемат де дика хӀумаш дина ала гӀерташ вацара со дон, кхечу агӀора хӀотто гӀерташ вара со, и хӀума дац суна, вообще гена деккхий. Цу хенахь ма ца алара цара цхьа хӀума а бац дон, хӀинца хьа а баьхкина нах теттина тюрьмаш чу бухкуш, тӀехенаш етташ, тюрьмашка, зонашка дӀахьежочу хенахь, цхьа хӀума олуш дацара, хӀинца хӀокхе хьа а яьккхина, и ши хӀума дуьхьана, и цаьрга къамелаш шо дер бара ас, иза тӀе вай гӀерташ ву. Иза, Бурак, серьёзно хӀумаш ду, хьуна и ду, цхьа дош ца хеташ хила мега суна, ца хаьа и муха боху, я не знаю, хьан даг чохь суна хӀун ду хууш. Ну, лицемерия тут нету, дон, ас иштта боху. Да, да, аса боху ду, хьо ларвала веза оцу нарративашца. Если ахь хьайн цхьа кхетам боцуш хьо и бохуш валахь, уьш ахь ойла йина лардан деза уьш. Кадыровская власть и кадыровская Чечня бохуш долу гӀазкхий ГБшный нарративаш юй вайна яьржина йолу. Уьш вай лично хӀокху чохь вай уьш подтверждать еш хилчи, вай кхидӀа къамелаш деш, цхьа а хӀумаш лело оьшуш дац. Кхин кадыровский нитӀ-итӀ яц цу цӀахь. Кадыровс дина я деш нитӀ-итӀ дац. Кадыровс дина хилчи, значит, вай проблема Кадыров ю-кх тӀаккха, оцу Кадыровх цӀа даха я оцу цӀахь дерг нисдан а ца доьхьуш Ӏаш хуьлу-кх вай по этой логике. Ну да, ахь цигахь цхьа хӀума эр ма даций цунна. ЦӀахь. ГӀазкхий бу. ГӀазкхий оцу махкара арабевллачул тӀаьхьа тахана и гӀазкхий цу махкара арабевлли, кхана цу цӀахь Кадыровс хӀинца лелош дерг. Ну да, лело. Уверенный вуй хьо? Вац, вац. Вот тӀаккха кадыровский хӀун хуьлу цигахь, я Кадыровс хӀун деш ду цигахь? НитӀ-итӀ ма дац цигахь Кадыровн. И гӀазкхий оцу махкара тахана арабовлахь, кхана и нитӀ-итӀ ма вац. Ну, это ясное дело, примерно, де вана, су боху аьлча, хьо дӀадуьйцучух кхечул хьа, цӀа а вахана, примерно, царна цхьа хӀума ала йиш яц, хьан кхийолчу пачхьалкхехь санна, царна хӀара нийса дац, аша деш дерг ала, цара къемат де дийна а вуьтур вац цара, хӀун хир ца хаьа хьуна, и ду ас дуьйцург. Ца кхета хьоьга дӀадуьйцучух. Ну, полностью хозяин ву боху ма дац иза. Пацан ма дац ца вон воккху. Сон кхета, хьо ца кхета-кх. Со кхета. Ахьа дуьйцуш дерш, вайна и мел серьёзный ду, мел важный ду, хьо ца кхета. Нийса, нийса высказывать дан деза деш, так цех, иштта и хуьлу-кх цунах, цхьа как будто бы вай цхьа чучу етташ долуш санна. Ну, ас боху дона, юристаш бац, и хӀинца хӀокху хьабаьхкина. И Янгулбаев гӀер, да, и кӀур кегийна цу цӀахь нахана хенаш йоьттуьйтуш, нах чу бихкийтина, нохчий ма бай цара чу бихкийтинарш цара, байтинарш. ХӀокхахь цхьамма дац, сайга хоттуш хӀума дац, цу хенахь муха яра, аша динарг дагадогӀу шуна аьлла, дуй, цхьамма дац. Бакъдерг аьлча, прямой цаьрга вопрос далуш дац. Лично Путинс подписать дина ду-кх цуьнан удостоверение, церан ден удостоверение. Да. Я оцу Джамбетовна дайн кхин хьуна хӀун оьшу лично Путинс подписать дина удостоверение киснахь долуш хилча? Кхин мила хила везаш ву и? Кхин хӀун шеконаш хила езаш ю цунах? Цуьнан къотӀарчий хьа а яьхкина хӀокхахь, нохчаша ла а доьхуш дац? Эса вай гӀерташ ву хьуна. Вот и хӀинца и ахь аьлларг дуй, кадыровский режим аьлларг дуй, ахь, может, я надеюсь, ахь хьайн цхьа дагахь хӀума доцуш и аьлла хир ду аьлла. И кадыровский режимми, кадыровский властьи, кадыровская Чечняй, по-чеченски бохуш долу, и ша долу, и хӀумаш даржинарш, и Янгулбаев гӀари, и Тузикар, и тайпа зудчаш ма ду. И болх бинарш дуй. Тахана украинцаш цундела олуш ма ду кадыровцаш. Кадыровцаш буьйцур ма бацара хӀокху зудчаш и царна марз ца динехь. Соьга хаьттича, кадыровцаш бийца беза, гӀазкхи бахарх кадыровцаш бош бу. ЦӀа воьдучехь хьалоцур веш, хьийзор беш кадыровцаш бу. Уьш вукхаьнна кӀел балахь, кадыровцаш бийца беза, хӀорш вай шуна хӀара хӀумаш бохуш. Буьйцуш ца хилча, тӀаккха хӀорш боцуш санна, бийца беза, гӀазкхи бийца беза, кадыровцаш бийца беза. Ши бийца беза. Ши бийца беза, но просто режим, цхьа кадыровский режим, иштта, и хӀума нийса. Цхьа жима нийса ца хуьлу. Цхьа жима ца хуьлу нийса, вообще нийса ца хуьлу. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? Оха Тузикар, хӀара, оцу 10 шарахь, короче, ша долу гӀаьскхи юкъера дӀа а баьхна, цхьа как будто бы кадырки, нохчийн къоман иштта цхьа летташ долуш санна, цхьа кеп хӀоттар хуьлу цигахь. Иза важно ду. И вуьйцуш волу Янгулбаев вуй. Янгулбаевиг, кстати, судья вуй, цуьнан оцу удостоверение дуй, цу тӀехь подпись Путина ма дуй, значит, цхьа кадырка, мадырка цигахь вац. Ну, со мича тӀе ван гӀерташ ву дуьхьал, иштта гендаьлла хӀума ала гӀерташ ма вацара со дуьхьал, режим, ца режим, я отвечаю, ас аьлларг аьлла ду. Иш хӀинца эцци охьа а хойшина, оцарна юххе охьа а хойшина, и къамелашна, вообще церан хӀун бакъо ю, нах теттина хенаш ечу тюрьмашка дӀа а хьежа, зонашка дӀа а хьежош Ӏийна болу дуьхьал. Я вообще не понимаю эту систему дуьхьал. Цу тӀе ван гӀерташ вара со дуьхьал. Ну, непонятный яц, там уже давно всё понятно, дала, кхета со ахь цхьа, как бы, раз аьлла дуьххьара хьо оцу хӀуманца столкнуться а дина, раз и муха ду, хӀара цӀахь всю жизнь воккхавег, короче, цигахь шен нормально доьшуш, высшее образование йоккхуш, юридически цигахь лелла ву. ХӀара, короче, веснаг, короче, тоже цигахь нормально лелла ву. Да, Путине подпись йолуш. Федеральный судья ву. Да, короче, нормально шайн семья, йоӀа вообще цхьа хиджаб юххехь лаьттина меттиг яц йоӀан. Цул совнах оцу чу ваха а хуьйшуш. Короче, в Чечне действуют, там не действуют российские законы, там действуют чеченские законы, там всё делают по-чеченски. И хӀун къамел ду, по-чеченски там делают. Ну, российский закон. По-бандитски, по-чеченски. Да, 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 по-бандитски, по-чеченски, ба. Ну, иштта, по-моему. Да, тӀаккха иштта церан система, тӀаккха там уже непонятного, в принципе, ничего нет. Просто хӀара Будулаевш яц. ХӀара Будулаевш иштта ловзуш ю-кх иштта. Ловзуш, дӀаловзуш, хьаловзуш, годами Ӏаш ду вай. Иштта вай вопрос ша дагадицделла дӀа а далийтина, Путин яла дӀа а ялийтина, кхин беш яла дӀа а йолийтина. Иштта вай юхане догӀу, как после выселения, кхидерг, кхидерг иштта. Цхьа жоьпе а ца уш, цхьа йист а ца йолуш хӀокхунах. Ша верг, короче, шен-шен корта памперс чу а боьллина, иштта Ӏаш ву, юха дӀаяьккхина ас хӀун дийр ду бохуш, и следующему поколению передают их как собственность русским. То есть следующее своё поколение, которое вырастили, вай ламаз дан деза шуна ислама, вай ислама, хӀунда аьлча налево не ходи, туда не ходи, цӀена хӀума тӀе йоха, хаза яа, мала, могушалла ларъе хьайн, хӀунда аьлча бохуш лара а веш, следующее поколение рабов для русских пехотинцев. Да, опасно. Это что, выход, что ли, из ситуации, бля? Со кхечу вацара. Иштта, непонятно вообще. Жихад дӀакхайкхо йиш йий кху чохь кафирша? Официально. Хочу объявить джихад кафирам. Иза кхузахь кафирш муьлш бу разобраться дан ма дезий, тут уже не разберёшь, кто кафир, кто не кафир, тут мусульмане, Не разберёшь, а? Да, мусульмане стали кафиры, кафиры стали мусульманами, тут вообще уже непонятно. Ну, кхин цхьа хӀума ду, Рамзанца ма-аллара, Украинехь доьдуш джихад ду бара цо, вай тахана 80 тысяч дӀавахийта йиш йолуш, мобилизаци ца йичи дуй, дӀаваха 80 тысяч нохчи ю. Кхин 100 тысяч бара цо вовшахтоха йиш йолуш. ЦӀахь хӀунда Ӏаш ду бара вай, доьдуш джихад долуш? Тахана 80 тысяч нохчи джихаде дӀавахча. Да, а с другой стороны, 300 тысяч дӀавохуьйтуш вара Закаев. Вари, представьте, Аллахьан вай мел дукха дезар ду, шен Аллахьан некъа тӀехь Украине 80 тысяч тахана новкъа дӀахӀоьтту-кх. Рамзан ша хьалхавер ву бара. Шен бераш яц, мел берш дӀабоьлху. Алай, лай, Аллахь Нохчийчу хьоьжуш воьлучуьра соцур вацара, хьан? Шен дуьхьара адам арадаьлла, нохчи эццал жима Нохчийчуьра. Арабо джихаде Украине дӀабахана. Бац, уьш кхечкетар бохуьйтур болуш бац, уьш цхьа а цхьа де. Надо их ба. Саурир, сами подумайте, Кадыров говорит, 80 тысяч готово на джихад. С другой стороны, Закаев говорит, что 300 тысяч готово на джихад. С двух сторон, против друг друга. Украине ца ваханиг бусулба вац бара-кх цо, Украине ца ваханиг ву, джихаде ца ваханиг бусулба вац бара-кх Рамзанца. То Рамзан массара хаьржина ву. Юхане ваха гӀерташ ву, ваха гӀерташ аьлча, ваха лууш вац, халкъо вон бах-бах шен, ша гӀур вацара, кӀордийна шена и дарж бах. Но и халкъана ша везаш хилча, и болх хала болх бу, шега бен и балур бац, цхьаьнгга балур ма бац, и цо беш болу болх бац. ТӀаккха и халкъо дехарш деш хилча, и ца беш шех ваха воллу ша бах. Джихаде Украине ца воьдуш волу стаг вац, бусулба вац бах цо. И 80 тысяч стаг вай дуьххьара сразу дӀавоуьйтуш ву. Уьш хьалха а бевлла, хӀунда аьлча церан медалаш оьхкуш, и Рамзанан кӀант оьхкина медалаш гича, алий, ма къонах ву хӀара олий, сразу го-кх суна, и медаль просто тӀуллур ма яц. И просто яьхна медалаш яц, и шо-кхаьрда до, цхьа дӀаоьллина, схьаоьллина, и ца оьллина, и медалаш шен хаза къахьоьгуш яьхна ю. Аша яхийша? Завидовать ца деш. Кадыров, и мел беш хьалха а бевлла, уьш вай, и шен бераш цхьа чу бахча, и украинцаш бовдар бу-кх. Хьаяккхур яра-кх иза шина-кхаа дийнахь. ТӀом бахбелла. Австрияцам хилла начальник охраны ца вийра и кӀант Исраилов, цӀе, фамилия дагайогӀу суна цуьнан дуьхьал. ХӀун год дара дага ца догӀу суна. 2009 год. 2009. А цигахь хӀун хиллера цунна хила? Цунна герз тоьхна, прям хӀокхуза со волчу районехь ду иза. О, интернет чу дагадогӀу суна. Виъ хилла уьш, виъ хиллачух тера ду-кх уьш. Цхьаъ дӀа а вахана сразу цӀахь медаль, короче, вахийна, ваша кхоъ оцу хьаэцна. ХӀа, царех цхьанна ваша ву оцу Германехь цхьа адо Гитлерах тера а волуш, короче, цхьа вара хӀинца Украине дӀа чукхоьссина-кх иза джихаде. Короче, иштта цхьа паллух. Чувоьллина волу иза дӀахецна ма бах цара. Чувоьллинарг дӀахоьцур ву, шадерг дийр ду. ДӀахецна аьлла, Вай нах яц. Цундела дӀа а хоьцу, чу а вуллу, шадерг ду. И вай нах ца хилар ду. Цуьнан ваша ву чувоьллина волу, дӀахецна аьлла. Салам ду, томар юха ладуьйгӀу хьалха. Дага ца догӀу, томар ладуьйгӀу. ДӀахецна ца Ӏаш. Кхана лам дӀахецна ца Ӏаш. Коьрте хьала а ваьлла, милла а бехлур ву. Цхьа вист хуьлуш я цхьа хӀума деш, цхьа нах ма яц вай, вай Палестина. Ва ислама Палестина мукъа аьлча. Да, да, цига дӀагӀур дара вай. Аллахь, цига цхьаъ ваккхийти, дӀаваккхийтиш. Аса Германехь важа Гилани винчу хенахь, ца гира шуна чу йоьллина козёл де хьуна. Цара хьахец хьаялийра-кх иза Россия. Убийца. Уьш йоккха уьш. Дуьнен чохь цхьанна цхьа Палестина, пластилина, короче, вообще, и лар тӀехь цунах и олуш а ца хилла. Но Советский Союз, Ӏарбоший цхьацца чу дечу нарратив ю иза пластилина бохуш. Цхьа вистхуьлуш вуй? Маршалла ду юха а тӀаккха сан вежаршка. Маршалла. Муха хьал ду? Вай, виндайта хьо сецалур вац, цхьаъ вайти, вайта, юха автомат ло эр ду, важа ло эр ду, герз ло эр ду. Сих ма ло, сих ма ло. Потихоньку. ХӀинца догӀна цхьа гӀаьскхи ю. Сайн пруд тӀехь са доӀуш ву со. ТӀееана ши йоӀ. Молодой, жима ши, иштта кхиъна аьлла, кхетий, лет 18, 19. Иштта шайн кӀел таса, одеяло хӀума хир яра хьан бах. КӀел таса? КӀел таса, иштта шайн са доӀуш дара шаьш, и пруд гонда са ца доӀу иштта цхьа хи тӀехь. ТӀаккха догӀна, ой, дера хир ю-кх аьлла, аса и нана йоккха сайн противодождевой, утеплённый, цхьа чӀогӀа мощный шен зӀаьнаш, кнопкаш тӀехь чӀогӀа цхьа плащ ма ю сан, иштта цхьа буйнал хӀума ю, ахь яржийчи 2 на 3 яхлуш, иштта движение ю. Аса хьала а яьккхина, хӀара ю-кх шуна, аьлла, дӀаелла, хӀун ю хьан цӀе, Диана ю шен цӀе. Хьо мила ву эр дарий ахь бах? Делахь, со нохчо ву боху аса. Я чеченец. А ты откуда? С России, да, вот. А как же так? С родителями, братья, сёстры, там всё такое. Замужем, не замужем? Не, я же молодая, ещё не замужем, там, и так далее. Ладно. Но у нас с нами в компании есть одна чеченка, бах. Не понял, боху. Хорошо тогда. Можно я к вам, ну, на 5 минут присоединюсь? Конечно. Аьлла, гӀарч аьлла, тӀевахана со. Хиъна Ӏаш. ХӀокхаьллар чӀогӀа кадар ду-кх. ТӀаккха догӀна мара дагестанский бу. Цхьа а нохчийн мара бац, кхетий. Эмкал мара бу. Юха догӀна, кто из вас, догӀна, чеченка аьлла, кхоъ ю, йоӀ ю уьш. Деанас тӀе пӀелг ма хьажий, хӀара ю аьлла, иштта цхьа къайлаха пӀелг хьажий. Хьан ерзал хьо нохчи ю боху ас. ХӀа, бах тӀаккха. Хьо нохчо ю аьлла, боху ас, хӀокху ахь хӀун лело, я мукъана аьлла. Виъ кӀант ву, кхетий, накачанный молодой пацанаш ду уьш, дайла цӀерам соьх шад бийр ма бай 6 секунд. ТӀаккха къарлуш ма вац со. Хьо нохчо ю боху ас. Нет, нет, бах. ХӀун нет, боху ас. Хьажа, ас буьйса маттах кхеташ ю, хьо мила ю аьлла, боху ас, хьан хьенан ю? Хьо лаа ю? Аьлла, къамел долийна ас цуьнга цхьа уже строго. Я дагестанка, бах. Осто, осто, а почему ты под чеченку косишь, боху ас? Вон все про тебя знают, что ты как будто чеченка. А на самом деле ты из Дагестана. С какого района ты? Хьал иккхина, кхераяла, я щас полицию позову. Давай зови всё, что хочешь. Что я тебя ущемлял или чем, что? Я просто хотел с тобой познакомиться. Дура ты нахрен. Больше мне в своей жизни не говори никогда в жизни, в своей жизни, что ты чеченка. Если ты из Дагестана, то говори как есть. Аьлла, уьш чӀогӀа а бина. Йо, берашка дона. А ну, здорово, ребята, аьлча, да, ой, ну, каждый, даж, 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 на, салам деш, цецбой. Ничего себе, хоть старый. Знаете, ЛДШ ма хиллера цаьрга. Ну, а тебя что, я поняла, ба. Бистая, дин, ас мела буьйгӀа йоккха шанс упустить йина. Шен вара де ког бала кхайна балне кхаю. Яка Украина йина кхиъна юша ба, ну, да, украинец вуй аьлла, иштта цхьа движение. ХӀара суна тӀе а еана, пекъар, шайна иштта кӀел таса хӀума хир яра аьлча, Дала хӀара ю кхунна эша аьлла. ДӀаелла аса. И она заинтересовалась. ХӀунда со а ма ваций, къена валахь, красавчик ма вай со. И она взяла, заинтересовалась, хьо мила ву эр дара, я, да, я чеченец. И всё. ДӀаделли. И тут, прикинь, иштта положение шу лелаш. Европа, цхьа хӀума вообще, цхьа хӀума яц, цхьа хӀума дац. Всё свободно. Хьо дикачу гӀоттавелла. Да, хьо дикачу метте гӀоттавелла. Хорошо, хула, Акбарза, бытовые темы бывают. Багахь цергаш йоцург мичахьара, пайхамарин санна цхьаъ ца карийнера, багахь цхьа а церг йоцу. Ай, я дина, къайлаьккхина ас уже, дӀайоккхуш яра уже, халакинера аса. Я дера пекъар. Тап аьлла, я изам, изам. Дагара яьллера хьуна суна. Урам дика дугӀу, багахь цергаш ца хилар, дог даьлча, тӀекхетта цергаш ваккха, хӀума хӀара, я? Хьан кхийра ца хилар? Эй, Дела, со цӀахь волу жима волуш дона, хийла зудбераш дона, ас маӀар къовзийча, мас озийча, джанк коли сан пхьарс тӀе и нана йоккха синехь хӀоттайора шен цергаш чу а йоссош. Иногда Багахь цхьа а церг йоцург гӀоле ю кхунна. Хьан кхийра ца кхуьуш, паргӀат. ХӀара, хӀара паргӀат дика яра, бакъдерг аьлча, я дика, кхера яьлла, я дика. Ису яр зудбераш, Вай пайхамар стенна хаьржинера моьтту хьуна цхьа а церг йоцуш багахь старушка? Представь, вегге шрама, вуьззан дера, кхоьру хир бу-кх уьш суна цара. Там разный ма левиш киги баккхий, багахь цергаш йолуш йоцуш, любой сорт. Хадиш, дийна йолчу хенахь ца хилла хадиш. Дика латтана, хо. Ай, хьо, хьо сан дерг вести ца дина цо. Же, каждый день чудесаш да ма дай кхузахь. Потихоньку сай район ас цӀанъеш ю, сай город цӀанъеш ю, да, мол. Вира аьлла, хӀокху жима ша йолуш, мижа ден догӀун дагаваьхча, он, зачем ты вспоминаешь эту беззубую старуху, аьлла. Хьуна, хӀинца, оцул хьалхара кхин цхьа интересный вопрос ма дара вай. Оцу юкъахь бунсел яра сай цхьа. Виц валикх со. Ну, походу, догоним. ИбрахӀимс аьлларг дарина. Так. КӀентий, хӀокху чу хьалавала лууш кхин верг хир ву, хӀара сайн меттиг ас паргӀат юьту.